Beres. Beres. Lah. Nyetel harus nih. Oke. Niki ring Pura Dalem Bitra niki. Prajapati wénten masih belum mulai. Menurut informasi, tan madaging watangan kekalih, ha. Cek satu. Niki pada ngagap. Ayo, niki. Hah? Itu sedagang di Maron. Kan. Carané lah. Beli tongok tempat kéné. Pedanggan Kendal. Rahayu Beli, rahayu Bali. Déwa Satria, semangat ajiku. Nggih, rahayu. Suksma, Aji Beng, Aji Déwa Beng sedang membagikan live. Nggih, Calonarang niki ring Pura Dalem Mitra. Adi, Pura Dalem. Nggih, Pura Dalem Mitra niki. Sampun. Génggéng bubar. Lokasinya ring Pura Dalem Mitra, Gianyar. Lawaknya kejengit bondres. Ramé, ramé, riki ramé. Nak pit. Tan, tan daging watangan. Tan, tan daging watangan. Nampak pertiwi. Pépé hitam, Prajapati, sebarengan sareng Wiki, ampun, Pura Dalem. Dék, masak niki ring Pura Dalem ditu, Dék. Gomplan, terima kasih, Om. Paling Kadek, terima kasih. OTW Molen, guys. Sing nyak dia, nah. Power bank. Sing nyak power bank. Anjay. Power bank. Indah Pradnya nggih, Pura Dalem Songgo, Mitra. Pesan khusus nggih, Mitra Gianyar. Ada bapaknya ada. Masih ingat dia, nah? Kleng, kalau masih ingat. Suksma, suksma. Rahayu. Dewi Rental Motor, suksma. Dewi Rental Motor, suksma. Ayo, Ji. Surya, terima kasih. Ten wénten watang, Tut. Nggih, Ngurah. Suksma, Dewi Rental. Murah rejeki, Aji. Dewi Rental Motor, terima kasih. Adi Ardika dan daging watangan. Full langsung. Hah? Full langsung. Ini sudah masuk ya, Bang. Surya Dharma, Barong, Barong Pangkal. Ya, sih, kita. Banyak. Dewi Rental Motor, suksma, Ji. Rahayu mawali. Oh, udah, udah, udah. Bondrésnya kejengit, bondrés. Suksma mawarnya. Dewi Rental Motor, terima kasih, Ji. Anda, terima kasih, Anda. Surya Dharma tan madaging watangan. Yena, terima kasih, Yena. Déwa Héro riki ring Bitra, ring Pura Dalem Bitra. Ngiring-ngiring yang baru bergabung, silakan di-follow dumun. Titiang takon. Kena munyi manis. Ayu Sekar lawaknya ngejengit bondrés. Anis Cabi, suksma absennya. Ngiring bantu tap-tap layar. Suksma Pak Gutan sampun hadir. Ibunya Lola. Tan, tan madaging watang. Cuma napak pertiwi. Cék, ring tukang sound system, angkat kidik sound tiangé, Pak. Nggih, ampun, ya uning tiang banget gitu. Wih, luar biasa. Surya Dharma, ya, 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 ya. Cék, cék, oh, aman. Nembé mangkin tiang polih ngaturang ayah riki ring Sampang niki. Hébat. Nembé mangkin ring dija pisané niki? Pura Dalem. Bitra. Pang berek ada tiang sumampang dini. Ada sinampura alat dané sinareng sami sadurung titiang lanturang matur. Om Swastiastu. Oh, alit-alit sareng sami Om Swastiastu. Madé, terima kasih. Willy, terima kasih. Aman niki, Pak. Cék, cék. Oh, cék. Ya, pegat-pegat munyin tiangnya. Luar biasa, mara tiang orang Om Swastiastu niki, yang lanang niki paling semangat, santai, Gus, santai. Aduh, wawan ini tiang malih pisan penabuh titiang Om Swastiastu. Cakupin tangannya Om Swastiastu. Bunga tanpa akar dan daun, terima kasih. Luar biasa. Hébat. Hanya driki ké wénten penabuh saru, ada yang maudang batik, ada maudang putih. Saru niki beraneka ragam ajak sing ngelah setélan. Sinampura nggih. Biasa nika yén sepédané penari sareng penabuh nika biasa saling cacat. Kéwala hilang satu bagaikan sayur tanpa garam. Mapan penari sareng penabuh nika nak saling melengkapi nika nggih. Pak, coba angkat malih kidik umut tukar. Jangan kayak. Cék, cék. Ah, ini mara aman segar nih. Napi, Bu? Mara mau jalan di bawah. Cék santai, Bu. Wih, sekan niki ampura semeton sinareng sami, perkenalkan dumun, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Perkenalkan, adan tiangé Dé Loléng. Ih, sekan adan lemo nika. Ih, sekan adan tiangé Dé Loléng, nah, Dé Loléng nika wénten artiné nika, napi malih iraga maagama Hindu, apa ja gaé pasti ada makna di balikné. Cara tiang adan tiang Dé Loléng nika, Dé Loléng. Dé artinya identitas Bali, tiang niki asli nak Bali. Dé Loléng nika, Dé nika anak kedua, artiné makané tiang nunas majeng ring semeton sinareng sami, ampunang malu nganggén identitas Bali. Oh. Oh, mula misi pancingan kita tepuk tangannya. Loléng, lo artinya kamu, léng artinya méréng. Jika kamu menilai saya méréng karena penampilan saya, kamu salah besar, karena di dalam hati kecil saya tetap melestarikan seni budaya Bali. Oh, yadiastun dadi nak béncong-béncongan koné jani. Sekan niki tiang ngadak telepon jak panitia driki, hébat. Hanya driki gén ri Bitra ngidang ngaé calonarang mara tuni jam 4 ngalih pragina. Sing ada nadaan bin kebiasaan gitu. Telepon tiang ajak belinya kadén nadané néto. Dé, Dé Loléng, dija né gitu. Jumah di Denpasar kéngkén beli gitu. Ngidang ngaturang ayah ke Bitra. Ayah apa gitu. Napa ja tawang nak biasané dadi penasar, dadi bondrés, karena jani mesnadak ke calonarang sing ngidang dadi Désak Rai gitu. Wah, kekeh kekini dadi Désak Rai koné. Ampura niki, Bu, tiang terus terang niki nak sesek ngulun dosa sebenarnya niki. Oh, bener kaku sangkitan, Bu. Ya, jangan salah, Bu. Wénten luungné kaku nika, Bu. Tiang yakin yén ibu ngajak bapakné pasti ngantosang bapakné banyak kaku. Kasal bapakné sing nyak kaku, ibu mani semang bapak bujuh kan. Are sinampura niki, tiang niki perkenalkan sakan niki, tiang niki asli uling Denpasar. Oh, sira ten uning Denpasar bumi maju. Yén tiang sampun polih melali mriki ke Gianyar, seken-seken ngop tiang nyingakin keluwihan bumi Gianyar, terutama driki ring Bitra. Tepuk tangan dumun untuk semeton sinareng sami. Yén jumah tiang di Denpasar, Bu, odalan cara dibi, Bu, contoné rainan gumi, cara mémé tiang di Pura Dalem, Bu. Mémé sing ke Pura Dalem, nak odalan di Pura Dalem, ah, lek atin mémé ke pura, temu jang mémé lek. Au, mémé didian sing meli né madan baju setelan, gitu. Lek atin nyanan seliwah didian nyén, gitu. Begitu metakon dia nak mé ke pura, gitu. Kéngkén nyet mé. Nah, beliang ja mémék baju, walaupun patuh, yang penting warnané patuh. Berpikir otak. Apa ja setelan PKK né nénénan. Terpaksa melaib ke tukang jahit. Ngalih tukang jahit kéné ba tiang, "Mbok, tukang jahit, gaénang tiang baju besik dengan berbagai warna." Oh, sisa-sisa kain itu jahit dadi yang besik. Bang tiang, mémén tiang nganggo berpikir karena cerdas, yén saget selem baju PKK, mémén tiang misi selem bedik. Yén putih setelan PKK, mémén tiang pang misi putih bedik. Yén barak setelan PKK, pang misi barak bedik. Kéwala lacur. Yén neka di pura sing tengah ni jang. Kadéné caru siap berumun mémén tiang. Kéwala nika napi nika madan apa dan perkembangan zaman, napi malih kocap zaman mangkin nika kabaos zaman Kali Yuga. Kali ngaraning kalu, kalu ngaraning kalut, bumi mangkin nak makalukan. Makané tiang ten nyalahang mémén tiang yén memperkerahkan masalah baju, contoh, mapan mungguh ring kecaping sastra, wastra mukya tekaping para jana mamilih, di zaman Kali Yuga sakadi mangkin busana ané paling mautama. Coba ba nganggo baju kebaya paling luung cara mangkin nanggil ke Pura Dalem. Ya ba nganggo baju brokat ané hargané jutaan tu. Cara macapatan jak pisaga pun lén. Seken coba nganggo baju ba makelo, baju meli 2 tiban. Pasti ngatur canang ke pura nyeleseh majalan. Lah ati, coba ibu kebaya, misi apa dané? Payet. Oh, misi payet. Ngiring, ngiring bantu. Kain niki 500 tali. Payet bin 300 tali lén nyeritin macapatan jak pisaga. Eh, Mbok. Pangenah grenep-grenep maksudnya. Eh, Mbok, apa isi aturan banten, eh, Mbok? Ini, Mbok. Sarung tah buyutan tah kéngkén itu. Ada kéwala seken niki. Yén niki cingakin titiang tuni tiang icén santun sareng semeton niki kari cingak titiang anggén pala bungkah pala gantung nggih. Ajak yén jumah tiang di Denpasar lén, Bu. Ampura tiang curhat niki. Yén di Denpasar bumi suba maju, sira ten uning bumi Denpasar. Kadi rasa canangé mangkin rampéné mawanték. Niki Calonarang niki lengkap. Rampé mawanték gadang. Ya suud mémén tiang ngatur canang, suudné banten. Ijiné sap. Kéwala lacur ling ija kadén teka ujan bales. Ngamin mémén tiang gadang warnané. Kéwala sinampura nika wantah anggén titiang magegonjakan nggih. Mangdané kayun semeton sinareng sami pakedék pakenyum. Yén sampun pakedék pakenyum, sinah nemu sané kabaos karahayuan karahajengan. Pamekas mangkin kawéntenané raris titiang riki ring jagat. Kija ja satuan sebenarnya. Wénten titiang riki di jagat Kaliasem. Nah, ingat sebenarnya, tapi pura-pura bisa. Wénten titiang riki ring jagat Kaliasem ngiring minakadi sapamargan sugra titiang sané maparab Empu Barang, duaning Ida nak Inan Sakti riki ring jagat, apa ya, Sétra Kaliasem. Mangkin tiang nak ngelah nyama asiki niki. Nyaman tiang nak yén sing dundun tiang sing nyak bangun. Patuh sakadi bajang-bajangan riki minab nggih. Yén nyaman tiang nak lén, yén bajang-bajangé dumun, tugas mémé tiang nu bajang niki, tiang tuturang jak mémé tiang. Dé tugas mémé nu bajang pidan mara mémé bangun apa jemak? Nyemak sampat. Nyampat di natah di lebuh suud nénten pabanten saipat. Yén nyaman tiang lén. Mara bangun napi ambil? Nyemak HP. Langsung ngaé status. Baru bangun nih astungkara. Misi astungkara harus tuh. Begitu seduk basangné ke paon lain. Nyemak penggorengan jangan kompor sing langsung masak. Foto ben pok cekrek. Ngaé status masak dulu astungkara. Oh. Melaib ke natah nyemak sampat sing nyampat. Nyemak ké sampat foto cekrek nyapu dulu astungkara. Cara tuni tiang énggal-énggal majalan mai mapan nadak nyemak motor gabah gunung kadén bu tiang tulungné sing. HP jemak malu. Foto tiang. Pikirin majalan ngayah Madé Rai ulung astungkara. Tetep misi astungkara nih mangkin sing dundun nyak sing bangun kija kadén lakuné né. Lo. Lo. Engkén Rai. Gelug-gelugin, gelug-gelugin, kayak gini doang. Sing bani pada diri, sing bani pada diri tuh. Mengganggu kayaknya calon nak bermesraan ini ngajak beli rétung. Kemudian bermesraan ngajak nyén beli rétung. Beli rétung. Alias Sulendro. Alias Sulendro. Oh, tuh ajak bermesraan. Ah. Kéngkén lah nih. Yé, cang nak makelo ngajak bapak teton, no. Hah? Makelo cang matimpal. Oh, ba makelo matimpal. Ah, dini tumbén ketemu ba makudang tiban kadén sing matepuk, jadi mulai bé nyumuin bé matemu tawang Ida. Oh, nyumunang ketemu. Oh, artinya ia orang ngayah mai. Hah? Ia orang ngayah mai. Sing. Man? Anak lén cang orang ngayah mai, kéwala cang demen atin cang ngayah mai, ulian matemu ajak beli toton, no. Oh, ulian maan ketemu. Nah, ya begitu, mai nak luh. Ananta, terima kasih. Beli, nya kan beli rétung. Beli rétung. Pas sekon tepuk mai nak luh. Rai. Ya. Pesu yang jani. Pesu. Yén begitu di jelung né pesuang, Rai. Oh, men kéngkén lané ada. Coba nak takon sekan gongé apa, apa bapak-bapaké takonin. Men apa takonin? Di jelung né pesuang. Oh, di jelung né pesuang gitu. Gus, di jelung né pesuang, Gus. Terima kasih. Hah? Oh, gitu. Kéné koné pesuné, Dék. Kéngkén. Bayarlah. Bayarlah. Jenang nyi cara kéto. Apa? Eh, sing dadi nak ngéjék-ngéjék kéto tawangi. Nyén ngéjék. Mantong kéngkén nyi bareng orang. Ih, pang nawang né bu nak madan sing nawang Ida Idu. Kéngkén? Yén cang orang kenyataan tuh sing ngéjék adané tuh. Apa? Fakta. Febri, terima kasih. Yén cang orang ané sing ada tuh mareng ngéjék adané. Men nyi kéngkén adané totonan? Cang orang fakta, patuh cara langsé. Hah? Oh, pelinggih tungun karang dija anggoné langsé né. Wéh, jenang nyi, sampah nyi ke gumi Pitro nyi, kéto né baget isiné langsé. Oh, gitu. Ah, jangan ai. Ya. Yén begitu ngoyong, ngoyong, ngongkal pesu, ngongkal pesu. Wéh, ngong tuh bahasa raksasa tuh. Ba maganti. Sing maganti mula kéto. Yén begitu siaga Ida Rai. Nah, kéngkén patutné cang né. Negak. Negak. Matimpuh. Matimpuh. Ah, wak lo harus matimpuh. Oh, gitu. Dini apa ditu? Ditu di malu. Oh, nah. Aing berat sampai si matimpuh. Wéh, nyi ngudiang engkak-engkak majalan. Cang nak muani yé. Jenang yé. Timpuh mbak yé. Matimpuh. Hah? Kéngkén cara matimpuh jani né. Eh, atepang tuh dé. Ento dé atepang. Ah, begitu dengklongang. Ini. Oh, atepang ke kabré dé. Atepang ini tuh. Oh. Aku udah lakuin. Tangguang adéng-adéng. Kéngkén. Mau jepit latu-latu ya. Wéh. Nang ya. Main aja. Nah, nanti aja itu. Nah. Pesangané. Adi misi kéto dé. Jalan menék. Bang, kéto suba lu, kéngkén swadarmané raga dadi anak lu. Sinah suba mapayas, pang jegég, pang apik, pang alem. Mangda dadi tetuladan pamekasé ngajak semeton dini. Lolo. Raris onang rai. Iya. Jago itu. Nah. Nah, pedang sama. Kusungane songke, songke. Lokasi ring Pura Dalem Mitra. Wih. Ai. Kéngkén? Menyala wi. Jenang ya. Ternyata ramé, oh. Wih, ramé semetoné. Busan cang neked dini anak suung, kabré gén ada. Oh, duni suung. Suung. Iya, jani ramé dengan berbagai, dengan aktivitas. Maksudnya? Ada yang penabuh megamel. Kameramen nyuting-nyuting. Semetoné dini mabalih calonarang. Mabalih calonarang. Ya, ada ditu makocok. Kan ada ditu rambangi. Ipang konyang nak lengkap ini, King. Oke, terai. Tiang. Yén moné, yén moné, yén moné, sai hal yang sai di gumi Metro, eh. Hah? Gumi jo? Metro. Metro. Né madan gumi Setro. Gumi apa dah né? Ditro. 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 Beli bungutin ningeh. Sing, adi bungut ningeh adi. Pelih kupingé ninga, bunguté pelih ngomong. Ah, nak telpona ngajak panitiané. Apa? Telpona. Telpona. Ajak nyén? Panitiané. Ya, panitia. Oh, rainé ngayah né, dia ngayah. Sambilang ninga di jalané, awaké ninga telpon. Hah? Ninga apa? Telpon. Yén telpon sing ninga, ha? Hah? Tingalin. Adi? Oh, telpon. Tuh, apa né, né, né? Telpon kéto nah. Né malu. Uling dija sebenarné asliné né? Adi kéto nyebut apa? Mun enak logaté soléh san tinggal uling dija sebenarné asliné. Sebenarné. Oh. Yang uling ditu delodné. Tak. Cén. Nggih, nggih. Cén orang kelod tuh. Ih, ampura niki nak paling konyang nak bo nawang tuh kangin. Oh, kajo. Ah, kalanga ngalih téh tuh naké kejang oyot tuh kantit plastik, jal. Tuh kajo. Oh, menang ditu, bo, uli ditu awaké sebenarné. Uli ditu. Uli di petaké. Oh. Di petak kéto munyiné sih. Yé, jangan nyi salah. Kéngkén. Ulian basa sai awaké kena wangsuh padan Buléléngé ngamain bunguté. Yén cara jumah tiangé baju jalér tuh ngamin, dé bungut ngamin. Aja ada nanya kéto, saya ada Salam dari Malang, ya. Oh iya, nariang saya di Bali, salam. Dirasa sing ada nyamin pada. Sing ada. Kéwala yén nariang di Mahabharata. Wih. Lawaknya katanya. Duh, yén di Mahabharata ada Déwi Ni Jegég Listuayu. Nyén tuh? Sané mabesengan Déwi Kunti. Déwi Kunti. Yén iluh lén. Lén. Kunti. Kunti apa? Kuntilanak. Rawadan, yén nyo. Dadi nak luh maro-maro, nyi kéné ngwada-ngwada nak luh asli. Nyén orang nak luh maro-maro? Nyi. Yé, aku ni céwék. Uli dijané céwék misi lato-lato. Nah, artiné céwék nganggo ngalih pis gitu. Nangis, ya. Aturang malu. Aturang. Kadi. Kéngkén. Iya, sén, Dik. Yé, nah semangat ngaturang ayah ida susunan apa. Ardianti, nggih, nggih, Pura Dalem. Semangat. Nah. Cang jani dini nyi mekisin. Oh, itu? Oh. Repot saja. Dija tukang sound system, angkat bendé beli sing ninga apa dini beli. Ingat. Nyumuin. Hah? Nyumuin. Bencang kamu. Terus again. Eh, sing ada anak luana majalan cara kéto. Hah? Yén anak luana tuh anggun. Masa nyi kéto? Yén nak lo kéngkén benané. Eh, harus anggun. Tepuk nyi. Oh, kéto anggun. Ah. Lo sing nawang apa? Kéngkén. Muani liun ida dané konyang nawang cang muani lotok néné. Ah, jadi kéto-kéto deh, jadi yang muani nyi, eh. Oh, engkau ben. Engkau ben itu nyi, yo. Kuping kamu? Ben. Iki patut jam jalan nih. Panganggun. Oh. Adi cang majalan kedék ini dulu. Ah, jadi. Masa nyi kéto? Niki ring Pura Dalem Bitra niki. Oh, ada nak jenang ini. Dok kedék nak, eh. Ini milu kedék. Eh, nak semeton dini mayar raga, bang semeton ini kedék. Ini sing milu mayar jago nyi kedék. Eh, kawan-kawan nyi. Inggih. Ini jalan kan nyi, nyi mang capis. Boy, jodoh milu kedék. Sing nanti kedék. Sing nanti kedék. Harus serius. Nah. Sa, terima kasih. Nah. Ijo gendeng cange. Oh, boleh dong gedé. Bilang gendeng cange. Ijo. Ya, ya. Eh, suksma, sa. Kenapa, Boy? Ingin. Tukang kendangé. Saja. Misi kumis lélé. Bin sada paling moglong di malu. Awang-awang tuh paling ganteng itu. Oh, paling ganteng itu. Yé, saja ané kori-kori konyang tuh mara telung oton. Telung oton ngéngkén? Anu, oh, sing telung oton tadi, tadi uli dini. Oh, lansia tuh. Ngawang-ngawang. Mau tinggalnya nih si Bak. Siga dan itu. Tuh, madang kelod. Oh, si Bak kelod lansia. Oh. Dajanan bin bedik mabulu jaum. Mabulu jaum. Ah. Tinggalnya nih. Oh, ané sila kelod ada lansia. Ah. Dia ada dajan-dajan mabulu jaum. Ah, nih di malu. Nih bejak dua nih. Apa sih tawang sebenar? Ih, tukang kecéké bugléng poloné. Apa nih bugléng? Kecéké. Apa? Kecéké. Apa kecéké? Cekoceng, cekoceng, cekoceng. Cekeceng, cekeceng tuh. Kecék gitu nah. Oh, apa kecéké? Pak Madé, Pak Madé. Aman kecék langsung punguté. Jangan kecéké. Oh iya, kecék. Kecéké. Kecéké. Yén téh botol. Téh botolé. Yén és tok. És toké. Cuman meselap jalan raya. Enten. Nak mula gitu. Mula gitu. Oh. Lanturang. Nah, ngalahnya. Mangkéné nak dadi nak luh tawang. Oh, mangké. Video deh, Mas. Hah? Video deh. Seret, senter. Senter. Ini usah kasar. Manis Cabis, terima kasih mawarnya. Gede Sumerta, terima kasih. Nah, adi cara borong landung adi. Hah? Wéh, sing dadi kéto. Sing dadi kéngkén? Dong isi magagasan kéto. Man cangéné man genit jité kudiang. Sing, yén di duri genit, di muka gagas pang saru. Sing nyak ilang genité. Yén malu, malu. Hah? Malu. Malu. Barangnya majuduk. Iya. Sakit kaki cak tumbén-tumbén sama timpuh nih. Ah, jadi dia barangan bangun kok banyak. Mai caranya yén sing cang dadi ngagas jit kéngkénang. Sing saruang, nak dek masak mone Leonida Dani misi mekene-kene. Oh, saruang. Saruang. Ini caranya ya. Sehat selalu. Wah! Adi cara cicing ujung plastik nih. Kan saru, kaprét lah, genité ilang. Ih, melahang di karpet dini, gosot-gosot gitu. Sing dadi masih. Sing dadi. Mengkéngkén caranya. Boleh nah kalangané. Kéngkén. Ih, ini kalangan yang sangat luar biasa. Tadi nyi orang gitu. Iya, dini kan nak soroh ménak, liu kayak ke kalang nih soroh ménak. Adi ménak aéng san. Soroh atu né. Atu. Atu gol karpét, atu gol beton. Jenang. Apa ada di sini, di sini? Dia nanya di tu, oh, tu nama. Apa? Dini tuh menghargai yang namanya seniman, terutama di Gianyar. Kéngkén. Tuh, tulen, ah. Ih, dalang uling Tabanan tuh. Apa tuh? Cengblong. Tuh, cengblong. Bolong, cengblong. Prawadan gén awaké nak uli Gianyar, masih né apa aget suba isinang kaprek dini di kalangané. Uling ija, uling Gianyar. Oh. Oh, tapi luar biasa sekan. Kéngkén. Dia pun orang gumi Gianyar pasti terkenal né madan kota seni. Wow. Kota seni di Gianyar. Dia kota ngalih sentana di Tabanan. Maksudnya? Oh, tuh ada ané terkenal tuh setiap daerah tuh pasti ngelah ané madan ikon. Oh. Ané terkenal itu apa? Rahayu, rahayu. Oh, gitu. Yang di Gianyar kota seni. Kota seni. Yang di Tabanan kota ngalih sentana. Ngalih sentana. Yang di Klungkung. Klungkung. Kota Srongkota. Yang di Bangli nak buduh. Oh, ya, cuman Anis Cabis, terima kasih. Men apa, Yén di Bangli Gunung Batur. Bo, yén di Denpasar cara cang di Kodia. Terkenal pencetak Starboy, men. Mbah, Starboy apa dari Désa Rai? Di Starboy. Nih. Sing nawang nih. Eh, nawang Starboy. Apa? Star itu artinya bintang. Bintang. Boy itu artinya laki-laki. Oh. Cang bo laki-laki yang banyak dikelilingi bintang-bintang. Contohnya, apa dah nih? Pemudi-pemudi nih, dini nih, jegég-jegég. Wéh, nyén orang nyi, boé, nyi kan lu géng jani. Lu géng. Nyonya nyi jauh. Surya Jaya, rahayu, rahayu. Ini nyonyo ngerti ya, dah nih. Kéngkén maksudnya. Ini nyonyo ngerti ya, ngajak ngalih gaé di tangkah. Oh. Kenyalan pendek di basang. Huh, nawang kenyal nyonyo nih. Oh, suan ngigel kan, tong maksudnya. Kéngkén. Di tasnya mejah. Wih, nyi mau ngelah nyonyo ngerti kan, sombong. Cang, ende lu, cang dadi apa ya nih? Sarai. Nak lu. Oh. Berarti kan raga nak lu. Oh. Ini nak nyonyo, cang nak ngene gedé nih. Muntuh. Ini nyonyo nih. Eh. Ini kéngkén nyi maksud nyi nih. Kan tadi. Eh, saya tadi nyi mengambil kesempatan dalam kesempitan. Eh, jadi tiang petakén sareng Ida Dané semeton sareng sami, tiang dados napi désa nggih. Kan dados nak lu. Niki nyonyo nih. Iya. Nyonyo nih mungkin. Dia naké anu, apa arané praktek anggo nyi kan besela anaké muani, jadi cuman peran doén. Sing dadi nyi ngemang contoh anak-anak di bawah sumur ini bahwa lagi. Apa? Bawah sumur nyilam ke den lu, eh. Anu cenik-cenik dulu deh. Bawah umur. Nu, sing dadi ngemang contoh iraga bahwa dadi seorang laki-laki itu nyemak kéto. Yé, jangan salah. Né ngawang-ngawang né. Kéngkén? Cang nak pidan bebesan né ngajak kak cang né. Kéngkén. Dédé Loléng ampura niki nggih. Dédé Loléng, yén mani ngalih calon kurenan, tulih uling nyonyoné kéto. Adi? Oh, mapan wunguh ring kecaping sastra, setri gemuking payudara minutya kinamber ring agung. Yang membuat pria itu tertarik kepada seorang perempuan adalah payudara yang besar dan indah. Sangkal caling tuni ngoyong di belakang, né nyonyoné gedé. Niki napa pertiwi niki? Ah, kupas nak dibalik tuh kupas. Nah, ada kriteria nih. Oh, harus nih, apa artinya pang harus ngalih ané size-size gedé tuh? Contoh, yén nulih né kan bes jorok. Oh. Jadi uling BH kena ban sifat nak lu. Si BH apa aing ke BH nentuang sifat? Ih, seken yén ada nak lu mau BH warna selem, do dadiang kurenan. Adi kéto? Nak lu kumel. Nak selem warna kan tuh? Ipang saru jak dakil nih. Sing banget cang jak kak cang. Oh. Yén ada nak lu mau BH warna barak, do dadiang kurenan. Adi nyi kéto? Betara Brahma, simbol barak. Panes. Batin pemarah nyanan ci. Dengeng aja ci jak kurenan ci. Kucing Betara nyaplok BH kéto. Wéh. Ati simbol barak tuh marah. Oh, kéto. Oh. Yén ada nak lu mau BH warna putih, do dadiang kurenan. Adi kéto? Jero balian mangku. Nyanan ci ngelasin nyuh gén ci jumahnya kéto. Pedakon jajak gajang. Mana né kéngkén luung dadiang kurenan kak? Ya mana nak lu di jalan pang sing mau BH. Bah. Wéh, adi ngalih nak lu di jalan né lagutan sing mau BH. Do mau maro cang orang kéto. Oh, siap, Kak. Lali cang mai ke peken Bibra, eh. Oh, ke peken né. Jam 4 mulai ling igel tuh. Oh. Sambil ngelali ke nah maro nengok, eh. Puh, ada nak lu sing mau BH. Wih, nepukin. Nepukin. Begitu. Tapi sing ada ajak kurenan. Kéngkén. Dadong-dadong. Oh, pasti guplak-gaplik kok. Ngawak kéné. Man? Iya, iya, nak ngalih, nak kurenan banyak cara dadong-dadong, mah. Adi kéto? Iya, hébat niki yén dadong cangé jumah. Ulian dadong cangé buung nak merainang. Ngomong ya. Ulian nyonyon dadong cangé buung nak merainang. Kan unduké. Iya, kéné lah né unduk. Yén jumah dadong cang kan biasa sing mabaju, sing ma-BH. Oh. Begitu nanding daksina. Oh. Serobong daksina to jang, jang, jang. Jani ngundul dadong cang ngejang taluh. Ya ngejang taluh serobong daksina macelep katanya. Buung nak marayanan gara-gara dadong cang. Engkén ya. Itu gedé, bang, semeton iki gedé. Amat gedé nyonyone serobong daksina ngangsiut. Coba cang sing ngerti. Matakon ajak mémén cang, adi buung marayanan di. Awas serobong daksina sing nyunyuh isine. Men apa isine nyunyuh jadi. Sing artine ampura nika watah anggon hiburan sing itu. Walau maksudnya sing ma-BH to kéngkén. Ngalih nak luh pang terbuka. Ajak pasangan saget ada masalah to. Oh, gitu. Dirembukan, artinya terbuka, sing ada apa, pang transparan, sing ada ditutup-tutupi. Oh, gitu maksudnya. Itu maksud. Oh, yén pesu mara tutupin. Oh. Yén bajak dua mara buka. Karena prinsip seorang laki-laki itu harus yang namanya melindungi perempuan. Oh, tugas laki-laki melindungi perempuan. Tugas perempuan diterima lindungannya laki-laki. Berarti nyi ngelah lindung apa menerima lindung? Kita kene doang. Cang sing ngerti jak iban cang. Nyi angkala ragu-ragu nyi kene ratu. Ijo, ijo nyi meli anu kene nih, caleng. Cén. Nih, nih, nih di kopi ini. Yé. Nih bu nak sing nawang Starboy, Starboy mula kene, mén. Oh, berarti yén pang tilas Starboy Galungan Désa Rai. Oh. Aman maikut, Oh. Kopinge tilas gitu. Saja, yén nak Starboy, kan di Kodia Starboy. Aku mai ke Bumi Seni, das. Nepukin penampilan cang kene izin bu backsound jak penabuh. Kéngkén. Ding dang, ding dang, ding dang, ding. Tudung, tudung, tudung. Oh. Bicara lindung uyahannya aja. Kan kamu lagi itu di TikTok e, giliran kene, kene. Oh. Sut kene, kene, sut kene, kene, set, da, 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 cuing pet. Weh. Oke. Di. Yang sing dadi. Kan nak baca cang di TikTok e. Ingin. Amen aning orang-orang cu, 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 apa? Ini ngomong mau bludut aja. Cuing pet. Oh, orang-orang itu lakar laporan ke polisi nih. Sing ja konyang dengan orang itu laporan yén anggon penyemangat, dadi orang cuing pet, dadi. Oh, dia wala dadi. Tuh jenis ah, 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 ah. Kentang batasnya. Oh. Oh, berarti untuk penyemangat. Untuk penyemangat dadi duren itu tuh isin nang. Yén misalnya cang ngerayu lakaran tukang kutu bere. Oh. Dak kan pang semangat. Oh. Dadi sinang. Dadi. Cumpet kutu bere nguber di raga. Cuing pet ada nak nguji paus. Ya walau cang sing manapa. Oh, iya nak live di TikTok itu. Ini nawang. Oh, cang kenal aja kutu bere. Oh, nanti tag ya. TikTok sama Instagram raga nah. Deloleng underscore. Siap. Cina cang kenal aja ya. Sing kan nak pang dadi apa dah nih? Selebgram. Oke tuh. Lagi besik ya? Apa lagi besik? Hah? Lagi satu. Ah, lagi satu ya di polo-polo itu. Oh, di polo. Anu, apa namanya? Instagram. Oh, kilogramnya, Gék Lola Liku. Kilogram kadang beli bas. Instagram. Oh, Instagram aja TikTok Gék Lola Liku gitu. Nggih, nggih. Ah, Kang Liun, anu apa followersnya nawang gumi bitrane aku mi mulu. Ini macam-macam bisi-bisinya nah, siang. Kundang. Lah bébék yang mau winten nih. Udah mau bébék mau winten, nak banten yang mau winten. Nak misi ulang bébék itu maksudnya. Oh, gitu. Ih, jangan salah, cang nak. Jadi asun kene-kene yo. Ah. Cang nak tertarik ngajak ke madan nak lu. Oh, gitu. Oh. Seken deh. Seken. Ane lo dini, ane kan ada demenin. Ini kan ada jegeg-jegeg. Ibu-ibu ada, dadong-dadong kuplak-kaplik ada. Ada, ada, ada. Ben, buung nak merayakan ni. Roma aja. Eh, tapi cang salah fokus ngajak bapak-bapak yang jujuk tuh deh. Ada mau jujuk, Cen. Ane kumisnya dua warna tuh. Cen. Nih, ini masih deket nih. Terus sing dia dua warna. Keken. Highlight ada nih. Highlight. Highlight kumis putih. Apa meng-highlight? Oh, dunia kan ugan awake kutal-kutil tuh, bapak itu nengeng tin. Artinya yang ngedekin bapak itu. Tahu gitu. Asanu jong rupuk adi kok pesu ogoh-ogoh gitu. Padahal di cang ngerayu nang bapak itu. Dadi. Engke ngerayu, ngerayu, ngerayu. Ah, beli tukang tuk. Itu tukang tuk. Tuh, tukang tuke, adi anake orang. Masa tukang gendere orang ngetuke? Maksudnya kayak gitu. Tukang gendéré, orangnya tukang, ajak tukang tuh. Asané cék lebihan é bungut ini nih kan. Nah, tukang gendéré, orangnya tukang kajaré. Yang mana benar? Sing tukang kajaré itu tukang gendéré. Apa? Gendéré, penyanyi, penyanyi. Gendér, mundur ke sing mesti gendéré. Nah, cang kan ngerayunan pekak cangé. Nah. Kalau ajak cang beli saté penyu. Ajak beli saté penyu. Gendingan ya? Gendingan. Celak, celak, celak dong. Di konén magending bos enggak serangan jantung nah ini. Kengkel ada. Halusin, halusin. Oh, halusin. Celak, celak, celak dogén beli. Yéning beli jani kangen kén tiang. Naik, Kak. Celak HP-né, ubadin rinduné, kanggoang lewat teleponan. Dé Loleng, nggih, Dé Loleng. Yaston matunangan majoh-johan. Kéngkén carané pang tetep mesra. Tiang sing kéngkén, yéning pekak sesai nelponin tiang. Hop, cang ragu. Inggih. Bongol asané to. Di bongol orang. Men monto cang makuah magending kijap, kijap. Sing, Mbak. Pekak itu nak nolih, memperhatikan. Kéngkén. Ada potongan jelema bawa ke kéné gitu. Ini campah nih. Moné bangkiang cang acekel sakan pinis. Cén bangkiang. Nih. Mai ratu dija ada potongan jelema batis langsung baong terus. Campah nih. Ini buktiang nah. Nah. Yén mula té ida danéné dini campah sing apa adané sing memperhatikan body cang. Gék Lola. Pasti sing ada nak ngibing. Apa nih? Kang Jejeh nih. Apa tuh? Apa nih tuh, nah? Ini tuh. Apa tuh? Calonarang. Calonarang. Oh. Ih, pang sing takut, majogedannya. Ini caranya. Oke. Calonarang, ditu calonarang, dini calonarang. Pang sing kalah munyi ditu. Barengan gelur-gelur. Yuk, satu, dua, tiga. Iya. Tadi kan ulah kedis aja tadi. Mencing orang. Saya maksudnya, terima kasih. Pang sing kalah gedeng-gedengan jadi. Nah. Nih. Lawan itu, nah, lawan aja. Iya. Hoi. Yé, calonarang gajah nih. Dini ada calonarang masih. Ah, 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 ah. Sesuun. Oh, sesuun. Bercanda tuh, bercanda, bercanda. Eh, jangan. Mengcak ini. Yun, Rahayu Wali. Saka-saka nasi cot, pang sing nyén dukéné. Ini Ratu Betara. Ratu Betara. Sané wau nika macanda. Sané wau nika macanda, eh. Duaning niki wénten calonarang. Duaning niki wénten calonarang. Riki jeng masolah. Riki jeng masolah. Niki wénten kucit butuhan. Kresna Pramana nggih. Wénten misi sembarangan. Kucit butuhan. Do nyi kéto. Cang nak takut nih unduk-undukan kéto nih lu majogedan nih. Milu, milu, milu. Ini ngajakin. Nah, majogedan ya nih. Nah. Pang sing énggal kala niki mu. Eh, ampun, kala niki nggih. Calonarang banyol saja niki. Nah, terima kasih. Lucu-lucu saja. Désa aja tengah sih. Naik alin, tabuang, tabuang. Apa? Apa? Tabuang. Eh, yén cuma aja tabuang tuh ngincar-ngincar tuh. Sing tabuang, tabuang. Nyong, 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 nyong. Tuh, madan teh tabuhan, ini tabuang, tabuang. Pangingalan bunguté tabuang, tabuang. Nih, penonton terbagi niki. Kalah nih. Yuk. Ini, ini. Iya. Tadi kan tadi. Jangan yang pemimpin. Hei, pemimpin. Tuh. Hei, hei, hei. Ini kayaknya dalam belakang siap. Terus kéné, kéné. Kéné, melinggih. Wah, betul melinggih, nak duduk depan. Eh, takut, Cang. Duduk depan, eh. Bang. Eh. Amat kamu, Bo. Tukar, tukar. Salam kenal, salam kenal. Itu, Bo. Foto indah, terima kasih. Anu, makenyem, nak, makenyem. Makenyem, makenyem, makenyem. Tapi eleh tadi. Makenyem. Nah. Dan Raja Pati dan uning. Kerasang lagi. Wah, pasti kalah, pasti kalah. Keluar deh. Wah. Op, op lah, oke, ada lah. Oh, ya, ini lah, no model. Cang uniang, cang uniang. Cang belah tangan terus. Ini yang main per-peran ini lah. Ayo, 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 ayo. Ayo, hop, hop, hop. Tarik napas. Tahan. Tarik napas. Tahan, ben belum mara dadi pasang. Wéh. Sing. Tepuk tangan dong untuk Diki. Oh. Siapa namanya? Dika. Oh, Dika. Udah sekolah? Udah. Di mana? Di SMB. Oh, kelas berapa? Kelas 9. Kelas 9. Udah 9 SMA. Wah. Oh, SMP. SMP. Luar biasa mentalnya niki, tepuk tangan malih pisan. Saya salut nih ya, Bang, ada mental cara begini. Aja nih, biar nah kalau dilihat-lihat adik ini kan memiliki kekurangan, tapi di balik kekurangannya adik ini tetap mau tampil di depan masyarakat sih gitu, Nek. Yo, yang cara jani itu apa pun cara kol nih viral-viral tuh. Apa tuh? Liu nak ini apa dan nik jani itu ngemak gawe trek-trekan. Oh. Ada yang kau negatif lah. Benar. Dia punya kene positif melestarikan seni budaya Bali kan tuh yang paling mau. Tuh, biar ragane memiliki kekurangan sih gitu. Nya tepuk tangan malih pisan majeng ring Dika. Ya. Oh, ya. Semangat ya. Duduk ya, makasih ya udah ikut ngayah ya. Tapi cang takut tuh nyan ngidung. Sing cang ane berpikir itu. Engken. Di ngunying itu ya. Seken. Bah, dini cang tanggung jawabnya. Uling duni cang benyah ulang ida dangap-dangap kene ragane bareng kene nang makedam ya gemu. Ini pas kayak naik, pas gitu ninggal joget dong. Ah, jangan sing kengken, tapi kan suba ada ngaturang ayah bareng-bareng. Wow. Jadi sing kene naik. Kengken. Nyi dadi jang, cang dini kan dadi sisya. Oh, saja. Nyi swadarman raga naik. Swadarman iraga ngajak dadua dadi ni madan sisya dini di jagat Kaliasem. Di tengahing sedra Kaliasem. Benar. Ngiring minakadi sapamargan Ida sane sing kubarang. Tuh, san suba. Pang sing yen cara sesengak cara kuping liwatin tanduk. Kengken do? Jalan jadi dab-dabang tangkilang Ida. Bah, yen begitu jalan-jalan lautang rai. Aja. Made rai jalan jani jua dab-dabang. Titiang wantah jongan. Oh, mangke. Nyoring kami ni benah ibanyi majalan. Oh, benah. Liangi negak, liangi banyi dong. Baik sama tipu. Aing berat weh. Mani dadi penasaran bocah ngajak. Dam lang. Nggih, Pura Dalem Mitra. Nah. Lagi, lagi. Singgih Ratu, Ratu Mpu Barang, titiang sareng kalih sareng adi titiang sampun sayaga jagi pedek tangkil. Durus, durus Ratu medal, Ratu. Dek Ugi, terima kasih. Iya, temangu, sira Mpu Barang. Gusti Agung Gede, terima kasih Gusti Agung. Inggih titiang, titiang sisia Ratu sareng kekalih. Aku, oleh orang ingsun maka wangsana kiatur kingan. Inggih titiang. Ayo, ayo, den gunungan panarian. Murah Benol, terima kasih kopinya, Ji. Yo, kabeh. Murah Benol, nggih, nggih. Ten ngigel, ten ngigel. Matur wangsana. Ai, nggih, titiang. Delengaken, delengaken. Ih, pamijilan sira Rama ya mangko, ayo mangko. Ai, inggih sayuwakti angob titiang ngetonin, sumedal palungguh, Cokor Ratu. Sedanin. Sedanin. Yan ring dija rerehang titiang? Yan mara wénten kanang deleng setra, luir kadi siapa? Dan Murah Benol. Yén aliang saé itu di tengah ring setra, sareng nyén itu. Waluya sakadi Sang Hyang Bhairawi, mapalemahan tengakan guru. Né, mamasuk di minggu lonto. Di kénten? Yén Sang Hyang Bhairawi, yan nak istri, malu Sang Hyang Bhairawi. Sajan sing nawang apa? Menak itu tawang di tengah setrané. Men sakadi punapi anak lanang? Yan wang lanang, luir kadi sira Sang Hyang Bhairawa. Oh, beda aja. Iging kang wang ya gedé engké yo. Ngawang, ngawang. Sing kéto nak beda yén nak istri nak luh. Oh, i. Yén nak wani. Ah. Lamakané kita tak salah-salah maminarka sira. Matiosan punika kénten. Yo, yo. Singgih ampura guru, titiang wantah héng-héngan kidik. Joblet nyu, nggih, nggih, mitra niki, mitra. Niki kelola. Dek lolong dan daging watangan, mana Pak Pertiwi. Nggih, betul, Gianyar. Ini Princess ya. Pura Dalem nih. Aliwaraning semat berwaksana. Inggih, titiang. Awingking atur iman. Awingking, awingking, awingking. Inggih, inggih, inggih. Mawe. Paling Kadek, terima kasih. Udah dari tadi mulainya. Bambang Wedang ini ring Mitra. Pura Dalem. Caca, terima kasih. Uyan kon ini tiang tatu wedanan Palungguh Cokor Ratu. Tuan bina sekadi bunga tunjung kekirangan toya layu cinah titiang. Menawi wénten tuntut ring sajeroning anyana, terus dari titiang pawecana mangda titiang sami. Terima kasih, Caca. Ring semeton yang belum follow, silakan di-follow dumun. Wali wali maka laksana tiang. Mabener kayu kayen satu lantuk satepung nuru nang. Kadi rasa atepung memang sing ja beli bani ngajak. Apa yatun dikacak? Napi ké sané mawinan? Sawitnyan gegelaran. Beli, main lagi nih, Beli, nggih. Es Gianyar ya, Gianyar. Nara nata marwati. Pura Dalem Mitra. Caca, terima kasih. Raris gegelaran Ida sané mabesengan Kuda Bhairawa Paksa. Jajak tedung jagat di jagat Medang. Medang Kemulan. Sing sang pemargi orang. Wah, pelih orang pemargi Kuda Bhairawa Paksa itu. Kén Prabu Medang Kemulan. Ya. Iya to, sira Prabu Medang Kemulan. Anu to, Mahapatih Agung, maka ngaran sira Arya Janapati. To mawinan Prabu ditu di Medang Kemulan ngutus lantasan para patih né sira pesenganipun. Janapati. Patih Janapati. Patih Janapati. Utusé ké tedung jagat, di Medang Kemulan. Nyai jajak dadung wadung gantung. Kéngkén bapa kadi rasa kepasung. Kebayang-bayang saha tungna bapa di tengah. Ané madan pasih. Celapné ida ke blangsung né. Blangsung né mau ngejuk céléng to. Ento nganggo lantas ke pasih né. Kéto nyén bikak. Banyak kelem. Kéto bikak rakyat patih. Diastun bapa nglarang pematut. Kéwala sing ngangkena lantas pematut bapa di jagat. Wiréh ada pituduh Ida Sang Parama Kawi. Tugas bapa ngrayas ida saluiring kaula. Ngrayas ida saluiring sétra gandong ayu. Kéwala nu asing kanten pelih. Lo bener sing ngerti ya, dah. Ini lemah kawinan pantauan nyai ajak dabu. Bin bapa ngidang idup kita. Ulian nyalanin pematut, kenehné nah Prabu Toton ngematiang nak sing ngidang. Saja, apa né cara panjak itu di Medang Kemulan? Hah? Ada panjakné mati, gletak ngejang oké. Oh. Yén konyang lantas, apa adané? Pramuka itu di Medang Kemulan cara gitu, sing bok sétra misi bangké gitu. Sing matanem. Saja. Lo mau kita kepincang panugrahan sané mawasta Kuda Bhairawa Paksa. Bagia sira. Bagia. Kengken sapunapi kayun guru? Ulian jengah bapa. Lantas jani bapa mamerta mati ditu di Medang Kemulan. Suba mamerta mati dane guru. Kewala ulian kawisesan Ida Betari mapaica. Nu bapa idup di Medang. Inggih, patut. Kong ai oto gede-gede ngorang kubaran suba mati. Sakewala sangkapan Ida Betara, tapi nyeneng. Wireh pematut bapa ane matanu. Ayu wakti. Yan nyai ngalan swadarma, ping mani nyai ngalan swadarma dadi dagang, dadi brahmana. Jeg tegan ngetonan, kadung tujuh, pelih sang orang sing nyama braya, yan mula seken pedalan beneh, sing lakar matulak kene gesanyati. Keto nyen, yen pabesan i guru, yen iraga suba nyalanang patut, ane nyalanang madan darma, sing perlu iraga jejeh. Sing perlu iraga jejeh, yadiastun mungkin jelek anake ngorahang. Bener. Pasti peman madan pemargi ring Ida Hyang Rama Kawi. Nah, saja Rai. Iraga. Ya. Ya. Ini sana. Punapi? Hah? Wireh bapa suba mamerta mati. Inggih. Yut. Nyai nyelah mamerta kemu. Nu, cek alu kemu. Kengken ja kesiab gumi, yan nyai ngorang bapa idup. Weh, ortang mangkin mriko. Orang kengken pang tawang pelih ne patih kena pati. Jadi kemu kemen aja ane. Medang Kemulan. Medang Kemulan, kengken ja gede ortan i Janapati ngidang matiang kubaran. Kewala raga becik orang bahwa kubaran hidup. Ah, nggih, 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 nggih. Madiang baran nani to. Titiang sareng adin titiang pacang sairing sampunang dane guru sumenia. Yan suba nyak nyai orang bapa hidup, nyak menggebur ben jagat Kemulan. Bisa mising ya. Yen orang nu hidup, Oh. Sing nyak kesiab-kesiab itu gonyang para patih ni orang sakti-sakti. Aja. Ya, walau yatno-yatno nani to, walau-walau. Nggih. Ulang ya. Yo, duna sayaga. Ada tugas cara gitu. Tugas penting nih. Alang. Ya, berhasil. Oh, coba tuh. Cara kamal wanara kena bisu. Ada. Mana Pak Yan lah sana ni yo. Mana Pak Yan lah sana ni. Pak, ada masuk je, Pak. Si gitu. Oh. kentut cang kéné. Sing nak sing ngerti sih kan kamal gitu, nah. Oké. Cuing pet lah itu. Oh. Hah? Cuing pet. Dah. Cuing pet. Cuing pet. Lemah kan kéné-kéné. Cuing pet. Cuing, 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 cuing. Cuing pet. Adi ngereres tadi. Perasaan dugas latihané sing né gamelan cia. Au, koné sing né. Ngapa lemu né? Penggipi mah. Né ciri lemu kuang macuing pet kéné, Bo. Apa to cuing pet? Yé, ci sing nawang cuing pet. Sing nawang ci cuing pet. Sing. Udah kan? Rijau, rijau. Cang sing nawang mesti. Cuing pet. Ah. Cuing, cun dan ing dan pet. Jadi ya? Cuing pet. Kemodang mading gitu kan. Makanya hebat, tepuk tangan untuk Bali Hati duéné. Sekolah Bali Hati Internasional yang aturan ayah di rahina né mangkin tawang. Apa kuak, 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 kuak. Gara-gara ngamal ya, baru. Inggih. Sakit untuk cang né. Mani mah belijit né cang ngurus né. Luar biasa. Apa luar biasa? Cang angkih, cang igal ci pesu ngebles. Ija ada pragina pesu ngebles cara cié. Ada. Nyén. Cang. Lah, udah bading gitu ya, aja ada ngurus aja bungut lemu bungut lain. Bing ci maan ngaturan ayah tahun lalu ci pemaan mai masih ngaturan ayah kanti soné bah dugas tahun lalu. Jani agat sing bah to bin pok. Karena mau misi punya biu sampai ini. Nah, coba heran cang né. Oh. Inggih. Adi bisa mentik punya biu di PC ya. Né mara ciri-ciri jelema bungut pait né. Sing ngerti dekorasi ci kéné, Bo. Adi bungut cang orang ci pait, emang ci ten mesesep ajak bungut cang. Oh. Lain ci mesesep ajak bungut iya, adi bisa tawang ci pait. Sing ujang bungut ci sesep ci celah gaé. Ujang tawang ci pait bungut cang. Iya, tapi apa hubung ajak nyesep bungut? Ujang ci diubung nyesep. Berarti ci diubung nyesep bungut Kipli ya? Hai, ujang bungut dia sesep. Oh, bojog bungut né pait. Oh, ci nyesep bungut bojog. Kang kelemah cang ngaruin nyesep bungut, sing ada cang nyesep bungut cié. Maksud cié? Sing karuan cang kernyak sing nyesep bungut cié. Ci lah kuranang. Lah. Kekurangan ki cang sinyak nyesep apa? Né ngomong ci nyén. Sing ngerti istilah, contoh ci jelema sing ngerti istilah cié né adané. Nyén kernyak nyesep bungut tunangan timpal. Apa win ci benglah kuran sing mungkin cang kernyak nyesep bungut kuranan cié? Nah. Patuh ki cara cang misalnya banyak ci nyesep bungut kuran cang emang ci nyak. Nyak. Kau tuh bungut ci nyak. Ih, adi. Cang ilu sih. Ci bungut kuran ci kan sesep. Udah bungut kuran cang lagi sesep dia. Ih, bungut kuran cang pait. Ci mana sesep bungut kuran cang? Adi pait pesan bungut kuran cang kan nih. Ih, inggih. Mangé rahayu, rahayu. Ci. Ampura, wabul. Adi pait bungut ya. Lang, live. Ci gara-gara ke ci apa hubung né calonarang jani ajak bungut pait? Ih, sing ada hubung né. Sing, ci ujang meren nanyen bungut. Ih, cang nanyen bungut kuran cang yo. Ujang ci nyak nyesep bungut kuran cang ci lemah lengah. Ih, karena ci nanyenan. Oh, cang milu sih. Ci milu. Ci bungut ya sesep. Ih, yén ci nyesep bungut cang, pait bungut ci. Tidak diruwat katanya ini ya. Sing kéto maksudné. Siapa memang contoh. Benar. Ci ngelah kurenan. Ngelah. Cang sebagai timpal cié. Benar. Cang kar sing nyak nyesep bungut kurenan timpal. Cang sing ngemang. Sing kéto patuh ké contoh bahan cang ci nyesep bungut tunang kurenan cang. Nyak ci. Nyak. Cang masih milu sih. Adi nyak. Sing gitu lah. Ci ngujang tanjén ci kurenan cié. Yo nak tanjén ci kurenan ci, cang kan sing milu. Di ujungné kurang cang medom dia. Ci ngudiang tanyin ci? Contoh. Nah, coba ci bang nyesep buut kurenan cang nyak. Sing. Cang bang nyesep buut kurenan ci nyak. Nyak. Coba cang bang contoh. Sing. Nyak, ci jak kurenan cang. Tidak, sing kéto sing dadi ci sesama. Sesama Dipal. Masa sesep ci bungut kurenan Dipal? Kan sing dadi itu. Yén cang pada dadi nyesep bungut kurenan Dipal. Ujung-ujung ci bungut kurenan cang nagih sesep. Sing jani. Ci tilas sing iban ci. Maksud ci? Ci nagih nyesep bungut kurenan cangé. Yén sing karuan ci kar midang nyesep bungut kurenan cangé, ci sekayan ci kar uliang ci ka sorga awak benyentana kabian basik. Capek juga ya di Merajapati masih. Ci nagih nyesep bungut. Ini masalah pribadi becang. Di panggung ci apa masalah pribadi nah. Apa sekayan ci kanti wanin ci ngorang masalah nyentana tiap gumi bitra ya. Buka, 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 memanas sih, buka, buka. Ya, cuma si panas. Bos bom. Iya. Ramé, ramé, Riki, main, main, main. Dong, ci baju. Apa sekayan ci? Sing ada cang sekayan. Anu, daén merak ci. Sing ada merak. Daén dini ke dané sareng sami. Nolih cang kéngkén pedih, ngajak lemu uling tojan. Cara ci lah. Ci nuang nak uling nungnung, uling pelaga, peda ngajak ci mai. Luwih sani ban ci. Nah, lawan, lawan, mesti lawan, aman. Jadi, lawan doang jadi. Siapa sekayan ci ngadong-ngadong cang jaya, ha? Ya, cang. Cang, cang sing banci nyesep lo. Yén ngomong nyesep bungut kurenan. Ci sing ngerti, ci. Cang, kétiang ci mara cang nyentana, usak sing ada ci nyentana. Itu cara orang usak. Cuci mara, buat ci nyentana sing las kaya apa orang ci tu? Jelék, dia jelas jelék nyentana. Oh, di jelék orang ci. Eh, awak ci menyama wani didian. Orang tua ci kalin ci, sanggah ci kalin ci. Au, kanti mémén ci berik lidik cara lidi gobané. Kéngkén cara jerangkong, pok cara mémén ci. Masalah pribadi. Loh, kéngkén ci. Nyentana terdiri dari dua suku kata. Waduh. Nyentana, nyuwun tanah. Oyong nén cang dingin nih. Baca baju lu. Jelas sih ci ini. Ini nih. Bang kalau ci nawang pasti ngawang awak ci. Cang cara nawang, jelas cang awak. Si. Sing gitu. Ini lagi pedih-pedih, cang kan orang kenyataan ci lagi nyesep bungut kurenan, cang awak nyentana. Ya, di masyarakat tuh logikanya yang nyentana tuh. Yén nak panak muani itu mengharapkan orang tuané pang lanjut seperti sentana né, ci léklék, ci megedi kalih, ci tanah, ci dotoné. Nyentana terdiri dari dua suku kata, nyuwun tanah. Nyuwun tanah. Nyuwun dija tongos nih. Dija. Dini tongos. Oh, ci sing nawang. Yén nak nyentana nyuwun tanah tuh di duur. Dija. Di Dini tongos nyuwun tanah, dini. Ci masak ya tuang, ci masak. Ci sudah melengah sih. Ci pengantin. Ci pengantin. Oh. Nyuwun tanah, ci. Iya. Tanah, ci. Sing. Sing, makanya sing tongos ini. Sang pengantin. Ah. Pengantin. Sing nyuwun tanah. Makan sang sing nyuwun tanah. Men cang pengantin. Nyuwun tanah. Nyuwun tanah. Nyuwun tanah. Nyuwun. Dini tongos. Oyong nih, cang ngigel sing matanggung BPJS, cang sakit nah, cang ngurus sih apa nih? Nak ci karena ci nyuwun tanah. Nyentana. Nyentana. Terdiri dari dua suku kata. Nyuwun tanah. Nyuwun tanah. Nyuwun dija tongos sih. Di duur. Sing ngeblang ci nah, sange. Oh, artinya duur kasih ini ada tanah. Duur, duur. Di duur tongos sih. Di duur. Tanah Satmaka Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Ibu insan budi utama, ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Makanya cang nyak nyentana umah anak. Oh. Makanya cang menyayangi para ibu. Ulian ci nyayangin ibu, ci nyak nyentana. Sing. Ulian kurang ci. Sing. Ulian apa? Tanah. Cang sing bawa tanah gitu, cang kemu. Ci patuh, ci pegawai bank, ci. Bank. Bangsat, ci. Cang nawang kenapa ya ulian tanah nyentana kemu? Kenapa? Karena ya tuh di Biambasé sudah difasilitasi. Maksudnya? Apa tuh? Iya, ci sing nawang. Ingin. Telur pura dalam Biambasé ya. Hah? Pengen taman kota. Sing terus tuh. Cing, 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 cang tuh benih, cang. Sing taman kota. Dah alun-alun kota Gianyar. Bungut alun-alun kota Gianyar. Setra. Setra, cing. Benih, cang, luwih, cang, setra, cang, eh. Pabrak kadang, cang, eh, alun-alun kota Gianyar pindah ke Biambasé. Lek, lek, setra ci batu sikat, cang, eh. Sing kéto yén ada misalnya nak ngereh tuh. Wah, langsung kéto galangné jojing itu, Bro. Sing kéto cara ci. Sétra sing beneh ban ci ngajiang. Maksud ya? Sétra, sema anggén. Anggén. Sema dija nak orang tongos sema to cemer. Cemer. Liu nak orang tongos sema to cemer. Men? Kéwala bagi cang di Bianbasé lén. Kéngkén? Sétra adalah tempat pertemuan antara Ida Betara Kala Ludra kelawan Ida Betara Hyang Durga. To pertemuané itu metuang ané madan buta buti, buta kala. Kok tawang kok kéto? Ngudiang sema ci misi, yén ci lampu-lampu taman hias, kadén ci taman kota. Pang sing nyoh di liwat. Tapi lo nak duduk koné dingeh cang misi kremasi. Berarti ci aman. Aman kan? Sing ada nak bisa ngeliat itu. Ada. Ada, ada. Mengkeb jumahné. Ada ngoyong. Di Penunggun Karang. Sing nak kremasi orang. Dia kremasi tu. Oh, ci kremasi. Apa tu? Jasa atiwa-tiwa. Oh, pas cocok itu. Kan sing taén ada nak kremasi né. Konén, baru. Konén, baru. Baru. Ci nyén tanda ke Bianbasé. Oh. Ah, cocok ci dadi pegarus malu. Pang ada né nyekayanang ditu sema itu né bang misi kremasi. Mati mo. Timpal lo, Ci. Loh, kan ci karena ci nyén tanda ke Bianbasé kan berhak ci ngemasi ditu. Ci nyak mati. Udah ci mati ngajak-ngajak ci lo lengah. Ijo nak mati ngajak-ngajak cara ci. Cara pedagang ci orang ci megarus semancang. Ini nawang karena belum ada yang meninggal, belum ada yang berkremasi. Silakan. Yén cang ditu nak sistemé jasa tiwa-tiwa ngajak liu. Kéngkén? Patuh cara ngabén masal. Maksudnya? Iya ngajak liu, cang ngabén masal, ya Bianbasé ya kuda. Ajak 138. Mana? Yén kéto ci cara, cara cang, cara Seronggo. Seronggo kuda. Ajak 80. Bé ci sing nawang, pas liu lemo kerupuk gumin ci jak dua. Sing kéto sara sik ci ya. Iya. Di Tojan. Oh. Ngabén masal ajak lima. Terus sing ngabén masal ada ngabén perseorangan dan. Ngabén masal ajak lima. Ciri gumi. Atma ke meceki ajak lima. Apa meceki? Atma apa meceki, ciri-ciri gumi catur, gumi makmur. Kenapa ngabén ajak lima? Karena gumin catur ajak satak. Yén jak onyangan 80 sing grubug nyangor gumin nyén, nyangor gumin cangé. Coba gumi cupit ini ya. Ijo ora ci gumin cang cupit. Gumi cang internasional ci sing nawang. Apa gelang ci di Tojan? Iya, colih ci tinggal ci. Yo Pertamina, uling Pertamina kan kelot to. Pertamina to di Tojan to. Té sombong ci ngelah Pertamina. Sing Pertamina sing Tojan sing lah. Apa? Blahbatuh lah Pertamina. Ci sing nawang di Seronggo nak ngelah sih ya. Apa? Pertamini. Orang Madura aja nih, onyang mesti Pertamini. Ci kéné, yén cang dadi lema Bali, cang uling Tojan, cang tetep nyupport-nyupport nak Bali, pedagang-pedagang Bali tetep to né support cang. Sing perlu cang misi kemu ngalih 24 jam to. Nah, kalau support-support cang tinggal ci uling di anu, uling di Pertamina Blahbatuh to kanti ketelot. Alih ci kursus liu, kok di mati mi cang di. Kursus bahasa Inggris liu né Bali Hati né sekolah internasional, coy. Nyén né sing nawang, né ngatur Bali Hati né. Tawang ci nyén né ketua yayas né. Nyén? Né Gong Aji Mataram. Mataram. Manis tanpa rambut. Gong Aji. Aéng perwadan. Aéng perwadan. Tuh ragana sing Mataram manis tanpa rambut, yo. Apa? Apa tuh? Dané Gong Aji, de Gong Aji. Hah? Né madué yayas itu, né kepala yayas itu. Engkén? Ci nak sing Mataram. Apa? Ragané nak taat. Taat, eh? Taat ajak rambu-rambu lalu lintas. Engkén? Meskipun ragané ka pura sampun maélem, jadi dia udang. Ci aéng perwadan ci jak dua. Mataram, taat, sing dadi nak kéto. Maksudnya? Gong Aji to sing tanpa rambut. Maksudnya? Cuma usuané beselingah. Ci usuan beselingah. Ci perwadan ci binya sing bang honor nasi ini. Iya, nasi malu ci sing honor. Honor apa cang nampi? Tapi cang demen semangat anak muda, né. Engkén? Ngajarkan seni budaya Bali. Engkén? Ih, duag magambel. Iya, duag né di yayas itu apa sing ada? Apa tuh? Internasional, sekolah internasional di pen di anu, di pen mahal sekolah tuh, tapi nak tuh ngantiang termasuk itu. Karena apa? Karena di Bali tuh gumi pariwisata onyang berbasis bahasa Inggris itu umah né pantauan. Oh, artinya barang masuk itu bahasa Inggris ya? Iya, cang tamatan itu cuy, cina macam-macam Bali Hati né cuy, senggol dong. Macam-macam. Sekon, sekon. Iya, bahasa Inggris. Ci tamatan itu dija ci magaé né. Iya, cang. Wéh, cang di Ubud magaé. Pariwisata. Iya, turis informasi, turis-turis yang ngajak-ngajak tamu-tamu tuh, cang lah gumi tuh. Berarti ci duweg bahasa Inggris? Yeah, no problem. You can try my English, brother. Sip. Nah, nah. Oké, yang gitu gini. Ci sai berarti ngajak tamu. Ih, alright. Oh, artinya tamu sai ngemah oret. Di bahasa Inggris. Itu mah désa aja, Ci. Alright, tuh artinya oret ya. Iya, alright tuh. Betul. Oh. You know betul? No, no. Apa no? Betul, betul. Sekarang ci coba bahasa Inggris. Iya, no problem, brother. Tes. Oké. Yén seandainya ci mai melali. Yes. Ke pura ajak ci bulé ya. Eh, coming to the temple? Yes, coming to the temple. Yes. Ke pura ajak ci bulé ya. Hah? Bulé dot nawang kéngkén prosesi anak mabakti, Hah? anak muspa di jeroan. Inggih. Bareng bulé lagi muspa, ci harus bisa nyelahang jak bulé. Jadi prajuru. Oh, small that job. Apa dia? Cenik kayak itu. Small that job, cenik kayak itu. Because you together is speak zero. Apa speak zero? Omong kosong. Ci kadén ci sing bisa coba bahasa Inggris, ya? Iya, you can try. Yén orang ci speak zero, cang bisa bahasa Inggris itu. Apa? You are. Apa you are? Yes. Apa you are? Yes. Ci gumi kiap sing bisa ngerti bahasa Inggris. Ci. Nah, nah, ci sing ngerti bahasa Inggris, ci. Ci ngerti. Ci keseharian raga tuh berbahasa Inggris. Maksud ci? Mara macelep raga ke mukaan, nepuk raga di betén, welcome. Welcome, welcome. Welcome, bungut ci désa. Kéngkén tulisané? Welcome. Kan welcome. Iya. Yo, O nganti J A. Kéné beci sing ngerti. Nawang, nawang ci artiné welcome, eh? Apa artiné? Apa artiné? Ci apa artiné? Selamat datang. Pelih. Man? Keset. Ini lemah lengang. Ci, kéné beci. Peciri ci melajah bahasa Inggris uling kamus. Tadi ya. Yén welcome tuh bahasa Inggris nih masuk. Eh, apa dah nih? Bahasa Inggris itu selamat datang. Selamat datang. Ci jangan ci belajar bahasa Inggris tuh bait demi bait akan merubah arti. Maksudnya? Contoh. Oh. Sun matahari, light lampu, sunlight sabun cuci piring. Beda arti. Close. Close. Tutup. Tutup. Up. Up. Di atas. Close up. Sikat gigi. Lihat artinya. Ember, wadah. Wadah. Ron. Ron. Apa ron? On, on. On apa? On hidup. Hidup. Emeron, sampo. Bahasa Inggris apa ember? Oh, iya itu bahasa Inggris. Bahasa Inggris ember wadah. Bahasa Bali itu ya. Ember wadah. Apa ganti? Cing, cing, ganti. Iya ada bahasa Inggris ember wadah. Nah, sekarang tes aja bahasa Inggris. Nah, tes, tes. Brother. No problem. Yes. Yes. Ini ada prajuru, ah. Ngisiang mic. Hah? Matur, jadi ci harus bisa translate. Ci ngajak tamu, ci ngajak bulé. Benar. Apa, ci? Cang tamu Indo. Oh, ci tamu Indo. Ah, oh, bisa bahasa Indonesia? Ih, bisa dong. Nah, cang bahasa Bali ini. Ah, ci bahasa Bali. Ayo, Ida Dané sareng sami. Oke, pemirsa semuanya. Oke, ladies and gentlemen. Sané mangkin jagi pacang nglanturang antuk pamuspan. Kali ini akan melakukan persembahyangan. In the right now, we would like to pray. Ya, ya, keluar, keluar. Literally, brother, literally. Apa literally? Artinya bulé cewek. Sini, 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 gitu, sini. Oh, sini, sini, sini. Little lie, little lie. Ah, gitu, literally. Asap-asap pun tangan kali. Artinya, asap-asap pun tangan kali. Gosok-gosokkan tangan keduanya. Ini gosok-gosok. Yang ci ngasap-ngasap tangan kan. Apa bahasa Inggris? Itu kan gosok-gosok itu rasa. Nah, bahasa Inggris sih. Hah? Asap-asap pun tangan kali. Hah? Apa tuh? Gosok-gosokkan tangan keduanya. Hah? Is korot-korot. Korot-korot bahasa Bali, cicing. Sing ada bahasa Inggris itu. Klik-klik ulang Bali hati, ulang Bali hati, Bali hati. Aja. Cing, is asap, asap. Asap. Is. Andos. Ah, smoky, smoky, hand to hand. Oh, dua, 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 dua. Ah, ah, oh, dia. Gosok-gosok tangan kedua. Oh, yang ci Bali hati, ci SLB masih beda. Ya. Ci. Ci. Man? Cang Bali hati nurani. Hati nurani cang. Eh, lanjut, lanjut, lanjut. Ayo, ayo. Kali siapa nih? Asap-asap kan? Asap-asap. Sané mangkin munggah tangan puyung. Kali ini naikkan tangan kosong. Makelo aja cuma kerama. In the right now, try up empty hand. Empty hand, tangan kosong kan. Ayo, nggih, durus munggah. Oke, silakan naikkan. Please upload. Adi upload tadi. Kenapa? Siapa orang ci usaha? Ayo, nggih, durus munggah. Oke, silakan naikkan. Please upload. Nah, anu. Ayo, nggih, turun. Oke, silakan turunkan. Please download. Ya upload, download kita aja cara Facebook banci. Ci di sosial media musbah nih. Sisi nawang siapa orang ci maro? Turunkan, turun, down. Sun upload, silakan download. Sané mangkin. Nah, mangkin. Nganggé sekar petak. Mangkin adanya. Kali ini menggunakan bunga apa tuh? Petak putih artinya. Ya, bunga putih. Coba. Right now, pray with a white flower. Ayo, nggih, durus munggah. Silakan naikkan. Please upload. Om Aditya Tya Param Jyotirata Teja Namastuti. Sweta Pangkaja Madhyastha Bhaskara ya namo nama. Om Rang Sah Parama Siwa Raditya. Om Santi Santi. Cicing Santi Santi. Yén ci ngajin bulé to, kan mantrané, emangné bulé to dadi jero mangku. Ci sing ada, sing ada bahasa Inggris ke kéto. Oh, apa namanya? Ci né sing ngerti. Inggih. Pang sing ci salah kaprah, bin mani puan ngajak ci tamu ngelinang ke. Maksudnya? Mai. Yén mantra tetap mantra. This is a mantra. This is a mantra. Orang ci bahwa to mantra seperti itu, like that, mantra. Cang ubah. Oh, ubah, kemudian mantra nak ubah-ubah ci. Apakah cing orang Om Sang Hyang Baskara? Yes, oh my son. Oh my son. Kan sing mungkin, makanya jangan rubah mantra menjadi translate, biarkan budaya Bali seperti itu, biarkan mantra di Bali seperti itu, jangan sampai ci merubah. Pang sing ci bin mani puan dadi ci lantas gaib, dadi ci lantas ané madan. Oh, anu né madan pariwisata. Sing apa tamu ida-ida nyang translate ci antasan. Oh, sing dadi. Sing dadi. Artiné makejang apa né dadi translate, apa né sing dadi translate. Itu raga lah budaya, budaya iraga lah diperkenalkan. Betul. Patuh cara jani. Inggih. Lah né madan mapanas, mapanas. Nak orang. Ah, betul, mapanas, betul. Masangi potong gigi. Tidak, ini melianang. Yén cara cang sing cocok potong gigi. Maksudnya? Yén potong gigi, potong satmaka ngedep, ngedep satmaka modol. Benar. Pang sing iraga mangan. Yén iraga di Bali ngelah konsep ané madan nyangi. Nyangi. Nyangi kemudian. Pang nyak mangan. Pang nyak mangan. Apa pang nyak mangan? Kewibawaan iraga dadi manusa di Bali, pang nyak mangan, pang sing bin mani anak di luar, ada mai rauh ke Bali, raga jejeh anak uling luar, nyama peturu Bali bakat lawan, pang sing gitu. Apa buin jani, apa ané viral-viral Gaza to, eh? Lan iraga jani. Oh, apa dané ngrunguang alit-alit. Artiné kéngkén carané iraga to ngrunguang ané madan remaja-remaja jani agar menjadi yang positif. Bener. Pang sing milu yén gangster-gangster gitu. Positif, raga to harus ajin-ajin orang tua. Inggih. Makané orang ajin-ajin orang tua pidan, jani to kan melenan. Makané cara pidan nak mula joh melenan. Maksudnya? Yé, cara pidan, nini pidan, jani nini jani nak joh melenan. Maksudnya? Yé, nini jani apa bedik-bedik nak ngelawan, apa kadén cie? Ngelawan. Yé, apa bedik-bedik ngelawan, patuh ke cara panak cangé jumah. Inggih. Yé, orang cangé ditu, sing dadi negain galang, pas sing busul, jadi kadén nak, kadén cie tua to. Inggih. Nak ngelawan, anak-anak itu generasi-generasi jani, nak ngelawan. Ngelawan. Inggih, cara pidan to lén, cara cang to, mémén cangé to ngajin, cang to pang nyak nurut ajak orang tua. Inggih, carané. Mémén cang to maan ané madan kecapin paos, cang maan kecapin paos uling orang tua. Oh, akhirnya ci pas gua cenik kecu-kecu ke mémén ci ya. Itu maksud. Maksud ci kéngkén ya? Sing kéto pas pidan cang bangun makan kén mémén cangé. Oh. Papa lah gitu. Apa dané nasi misi kacang. Oh. Kacang balak papa lah. Mémén ci kaluan. Maum né, maum. Tadi rasa jelema né boh. Cicingin bang ci pos, boh. Sekan cicing bang pos, boh. Sekan coba buktian. Nah, lihat jelema né cicing sing tekuar buku dia. Loh. Adi cicing kétoang. Oh, saja, itu cang sing percaya ya. Tidak, ini sing pang percaya. Cang taén ngalah bentuk. Pikir. Enggak ada gini itu masih bakalam nih. Oh. Dadong, cang mémé cang nak magaé, nanang cang nak magaé. Benar. Sing taén ada jumah. Cang nak dadong, cang empu. Man begitu banget tipat aja, oh. Kacang bara. Tuh, benar. Bapak nih jangan jalan doang, jangan. Tuh, kecap pos. Apa bin dadong luung tuh. Dé, dé, maam lé, maam lé, maam lé. Am, ngam, ngam. Adi ngerutuk dong. Pada balik jangan. Gigin dadong jangan mesti dikumut jangan. Tuh percaya dengan gitu. Ci jelema lengeh, mémén ci né belog. Maksud? Betawang kéto dia nak dadong, betawang gigi dadongé pawah dia nak dadong orin makpaén. Men masak blender aja ci. Kacang jin ci kéné kecuit-kecuit ki jak dadong. Jangan sing mungkin jin ci. Oh, makané raga to harus duweg patut cara adin cang jumah. Iya. Yé, papan cang sai uyut. Oh, dia? Sai makadang main Mobile Legend. Yé, betawang kéto, jeg, dia nak barang adin ci kéto. Oké, wah, papan cang uyut, lah, iya, papan cang akal. Iya. Dek, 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 tidur besok, sekolah pagi-pagi ta. Sing nyak adin cang, eh. Mah? Ah, lagi sebentar, lah, akal adin cang, eh. Iya. Dek, dek, belajar, belajar, dek, langsung tiap matané. Oh, nah, nah, anjing lah gitu. Lah, kayak gitu. Makanya gitu generasi-generasi lah, iya, ngorin. Raga nyaga-nyaga generasi. Ah, nah. Ngorin anak cenik, ci harus dua ngorin. Dua, ngéngkén. Cara cang lah panak. Mbok metu limang tiban. Benar. Ini ke tembok, ah. Ini ke tembok, ah. Urut. Halus, ah, benar. Halus. Halus, anjing. Karena anak cenik bagaikan kertas putih. Patut. Ya, harus di standar positif. Nah. Ini tembok di turun, ulung ya, nah. Halus gitu. Masih sing, masih cang. Sing. Sing. Duur, ulung. Sing nyak, yo. Sing nyak. Kéngkén cara ci. Bangsat ci. Sing ban ci, ha. Tawang ci cang préman pidan, ha. Ci kéto ngajin panak ci jadi jalur Gaza, bro, ci. Cang lah panak kéto, sing kéto cara cang. Kéngkén cara. Sing yo, urip cang tun. Man? Tembok, ah, uung cang. Ci jelema lengeh, ci ben. Ujang tembok, tembok belum. Ah, iya, tembok, tembok, uung. Tembok uung ci, yén corak-corék tembok ci, eh. Masa tembok ci kalau uung ci? Cik. Man? Tukang cat, ada cang. Itu tak gitu, ang. Ini gini. Melakané melang-melang raga ngajin generasi. No. Lan raga melang-melang ngajin generasi, apa bin bergaul dengan gangster-gangster gitu, de bang, oh. Benar. Apa bin jadi di bawah umur suba negak motor, bengawang-awang, geruang-gerueng, bangun negak motor, misi bebrong-brong, jangan tangkap aja polisi, ulung, desen, nyén tanggung jawab. Makanya hati-hati. Benar. Iraga sebagai orang tua, iraga sebagai ané madan anak muda, pang ngerti masih. Anak muda pang ngerti, orang tua pun harus bisa memberikan pengertian. Nah, iya. Ini gini, iya. Raga ada di ini di Medang Kemulan. Iya. Kalau ngidang raga meliang-liang. Benar. Jadi, sangkané apa? Ulian. Impu barang, bu, mati. Seger. Yé. Makané né ba jani jagaté suba tentram. Tentram. Ba sing ada jelema ané ngamah jelema. Jani kéné, niki ka pamargi ya. Hah? Andane Gusti Patih, Kriana Patih, Jana Patih, cangkil. Benar, pasti kan awang-awang. Oh, mapané raga dini dados penangkilan. Ada para kan awak adané, kikir kita hidup, itu tuun kan. Benar, pasti. Jalan-jalan begitu nah. Benar. Pak Dede patut sasana. Oh, ngentuk kan sakane ngono. Raga. Aku dong lagi. Iya. Ih, antu sama jatuh. Iya, apa, Ci? Tadi galuh. Sini, Ibu. Ci dari apa? Tadi apa? Ada. Apa sih? Kang dari apa? Eh, udah, udah, sekali, Bu. Enggak, Ibu. Ini paling murah. Pasti ngerarap ke wibawa. No, saja. Si Patih. Wah, ini mamidang luger. Wah, titiang. Ratu Gusti Patih, Kriana Patih, Jana Patih. Durus, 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 palungguh Cokor I Déwa mapaungu ring rahinané mangkin. Mapan titiang sareng para parekan sareng tiga sampun siaga nyantos linggih palungguh Gusti. Sayuwakti Ratu. Jagat dirasa. Seriangan jagat saja. Yo. Mantap, terima kasih. Gantian sira puri sura. Cak kerap-kerap. Sira Sang Hyang Déwa Karya. Kadék Sukadana Karangasem hadir. Rahayu, Kadék. Oh, Winur Siti. Ya, turi kraman sira. Rakrian Patih Janapati Natan Hanuwadi. Terus, terus. Ini sesuka pemedal dah né Kriana Patih, jak lén wibawan gagah. Abdian ira kowe praya. Oh, kendurasa kelawan cerakanku. Patut aratu, lurus, lurus, lurus. Pedal inggih palungguh. Saksi dalem niki. Lagi. Wih, ya. Yatna, yatna, kom, yatna, yatna. Lurus, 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 lurus. Lurus, jane yatna. Ontian biji. Yo. Ini kalangan tuh. Ayo, Ratu. Tonton duta beliau niku. Ayo. Tolong, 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 tolong. Ayo, wasana. Angob sayuwakti titiang nganten inggih palungguh Cokor Déwa di sapemenange mangkin. Déwa Sakuang Rangsuk Kunang Raja Busana. Rangsuk dané busana. Ane busana kepatihan. Wih, angob. Yo. Iya, Ratu. Setan di kudu, setan di kudu. Wah, ring dija rereh titiang saih palungguh Ratu. Yén mari wonten ing kanang swarga loka kaya siapa tuan? Swargan luwir kadi siapa cara? Yén rereh titiang palungguh Gusti Patih ring swarga loka, luwir Ratu sakadi Sang Hyang Indra pinaka déwaning swarga. Sang Hyang Indra. Sayuwakti. Mawi wawu. Wae. Wae. Sayuwakti. Ya. Ya. Yén mari wonten tengah segara kaya siapa tuan? Yén alih kia di tengah pasih ya. Tapi sira luwir kadi Sang Hyang Waruna. Sang Hyang Waruna pinaka wasa-wasi mereka nang tengah segara mahatur. Ratu. Wawi wawu. Wawu. Wae. Ayo muji-muji. Dong kapan titiang purun muji-muji wantah sapunika kasayuwaktiannya. Belum, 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 belum. Iya, turi keramat ini. Rohkean hati. Ya. Ya. Kenok, kenok, kenok. Ada tangan tuh. Kawingking, kawingking. Ini nggak ada masalah. Terus, terus, terus. Kayaknya gue sakit. Wah. Waduh, waduh. Masa turan dong, masa turan dong. Sinyal aman nggak? Oh, sinyal aman nggak? Turan, kulak. Ah, turan sembawa, turan sembawa. Ayo, kita main bocah. Tapi yang lali di yang ratu. Ayo, teman bayar deh. Eh, Gus Epi, Wayan Kemper. Terus, terus, terus. Suksma, suksma. Ampun, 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 pakai hotspot. Yo, yo, aku, yo, aku kalah. Miring, miring, bantu pacar saya. Wah, bading, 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 bading. Cuk, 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 cuk. Lu si belih bilang aja ayah. Menak mesetting gitu. Gitu. Ulang, ulang. Iya, ulang, kok. Ulang tuh, ulang. Bos, iya. Ditanahkan ya. Ah, begitu. Yang tuh. Ya. Ya. Tuhan, salahkan saya. Ayo, andi, ratu. Meja benek honor bentik. Benek tuh, gak tiang sama donor. Terus aja. Apa kita sorry, sorry? Sorry, sorry, masih jejak dia. Lu sih, Bang, benek honor tiang. Iya. Swadarma jangan akan dikanang, pada kan kengkeng. Ayo, andi. Ayo, juara nih, Bang. Mula sangkane nyucuk kan di madan pemimpin. Ya, stop celiung lah, pemimpin. Ayo, andi. Ya. Kan ada tiang nih. Bentar. Ah, kita aja tuh, aja tuh, aja tuh. Duh, kapan di tiang tuh, duh, duh, ini malu mau gusti. Oh, itu bulan, itu bulan, itu bulan, itu bulan. Masuran kulen, masuran kulen. Oh, iya, itu nanti banyak ya. Kapan di tiang tuh, si aku ngiring. Iya. Iya, tuh. Ayo, Sekar, terima kasih. Kami kan lagi usaha. Nohit, terima kasih. Inggih pamitan luhur, ya. Ratu Gusti. Bani kaén tangkil titiang semeng minakadi mangkin. Napi sané wénten wicara turus-turus picang sareng titiang bareng. Ayo, ati, Ratu. Lagi. Ya. Mau bener, mau bener, ganti saja. Mapan mangké sira rangkaian. Antiantar itu. Oh, liang manah, eh? Becik kayun idané, né napi? Napi anu nimitanian makané? Napi nika mawinan? Mapan ulun sampun sida ngepataken sira upama. Saja. Coba, ya. Kasor nempu barang. Saja nempu barang. Oh. Manusa sakti mausis. Sakti. Yadiastun amonto kesaktian. Tidak masing-masing. Ngelaraken kanan buta paksa perawa. Buta paksa perawa. Aji-aji. Amangan watekin wanggi. Kematang, makanan watekan bangké-bangké di during sétra, né. Bangké bemati. Kanan jagat raya. Oh, bener mainan jempol. Jelék jagat iki di bedang. Sangkaning ibu. Nggih. Mangkana nimitanian ning ulun amecahaken sira. Oh, ngawinang dané Kriana Patih. Ya, bagian. Ya. Ya. Loh, enak mangké. Kopiahaken kelawan betiang tubuh kabeh. Ah, yang tu tugas kita, Ratu. Tugas apa? Hei. Yang orang nyonya masyarakat, eh. Bahwa dini guminé suba tentrem damai. Damai. Nah, bapak nih barang ané ngaé. Oh, jaga. Eh? Coba mati. Ané kematian. Anu enak. Ada tangiang. Eh, terus, terus, terus. Ini gini. Paling aluh, hah? Paling anak ané liu, di peken laku pasti ramé, nah. Ceramah. Oh, bener, duwe kadi soja. Eh, dia kira kalau mau. Iya. Jaga, jaga, berjalan etan, weretan. Adi ada anak. Wis sampun yon wis prapta ané ing pasar. Oh, di pasar ciri niki dagang bunga, dagang baju, dagang taman. Lah enak kita tanya rumun. Nggih, titiang. Titiang lagi anu. Bener. Mana tuh, punapi? Ulun kaya matur kelawan sira mangkra. Ah, sampun nak kita natu. Aduh, sareng ya, napi yen to? Nggih, coba takén nuwun. Ah. Sira sebenarnya niki. Ya, Antoni sama kana pada sing-sing. Oh, nggih. Tapi penyerangnya. Atanya rumun. Nggih. Nggih, nggih. Aduh, menang iki dah. Pemanis nyak kang. Ayo, kita kejo-kejo. Si lemo ngai-ngai, gin. Mapan hidup betara buat itu dipajak. Eh, kamu. Tadi ku dah hidup lihat kamu. Cara alu. Cara alu, cara alu. Nén malu, nén malu cang matakon ya. Ayo, nén malu sebelum kamu ngorder sama aku. Dereng di Pak Duding dulu. Ya, ngerti dia, Ci. Gini, Wi. Gini, Wi. Apa, Wi? Ah, ini sudah siap. Ya. Ci, lu mesti nawang apa, Ci? Nén malu ya tulis cang semu beli jak lu ni sing gitu. Hah? Adi jak liang sana, sana nak keken lah, nak keken. Kadi otonan awai pang telu tiangé. Wah, otonan apa wai pang telu? Kucit cang ini nak cepok to otonan. Ih, jangan samakan aku sama kucitmu. Kalau kucitmu itu, aku guiin kamu. Hah? Apa itu? Jangan gitu, Ci. Ai, bungut ci sing bisa nempo bungut kodian, Ci. Eh, ke, bungut kodian. Ke, kleno, ke, sing nawang, ke. Siang mara rungu. Ija ada desak rai ngapa Baygon? Jeneng. Biasan melenter kuping desak rai. Iya, ke nggak tahu apa, ke dia orang. Ke, bungut di ke. Iya, nak kodian mula gitu, kelinci nih. Orang nggak tahu apa nih. Cang, ya, cang gelungnya pengaruh nih, ajak munyin ya. Ajak munyin ya. Aduh, ya nak istri nak takonan nang, oh, jadi benane raga tuh kenapa ya metakon raga biang cara sako cang duni, asal di jak duni nak jak liang. Iya, sing nawang. Cang jadi kena cange jadi ke peken nyobiang jadi dini dijaga taunya. Pokoknya di sini di jagat Medang Kemulan sudah aman, tentram, damai. Karena apa ya? Iya. Apa nih ngajak tentram damai? Sing metutuk mau bongkol munyin sini. Ini sing nawang. Apa? Ini sing nawang. Genggen, genggen, genggen. Cang mantitah jani ker nyobiang kedemen nang atin cang. Saja apa nih mawe di demen? Ulian empu barang ane sai ngamah bangke ditu di setro. Oh, mati. Wih. Ba mati jani ba aman tentram damai. Ya, sudah mati dia empu barang dimasukkan tumpung, dibawa ke pasir, diisi bobot, dikelemkan. Wah. Kau nggak tahu mantra Gusti Patihku, cium pet. Oh? Cium pet, cuing pet, wah, ubah. Cium pet. Mula itu, ini buat lemo becatang bungut ke otak, Ci. Loh, orang cuing pet, cium pet. Kenapa ke bisa ngomong gitu, ke? Ya, kenapa bungut ke bisa bilang cium pet? Hah? Maklum, maklum yang orang cium pet. Bungutnya jajar genjang kebiasa. Maklum. Ala bungut ci paling melah. Oh, berarti demennya ulian ngidang matiang empu barang. Saja. Yes. Ulian kalau mango, celep mango ketumbungi. Kengkeng, kengkeng carane matiang, celepnya ke belangsung. Kremasikan dulu, kobor dulu. Habis itu as-asnya itu tadi as tadi. Oh, karena ya. Kamu salah, kamu gak ikut. Kenapa yang nganggo as? Karena untuk M3 gangguan. Ada. Itu abu-abunya itu dicelepkan, setelah dicelepkan itu dilarungkan itu ke segara. Oke. Salah kamu. Apa? Salah kamu. Apa tuh? Bu barangnya ditegol dulu. Hah? Ditegol dimasukkan tumpung. Hah? Tumpung, kau tahu kamu tumpung? Nggak tahu. Yang wadah kucet itu. Adi berbahasa Indonesia. Gara-gara keno. Oh, celep banget ke ketumpungnya. Betul, betul. Salah, salah itu. Pertama beli tali dulu, baru ditegulkan. Dah mengkilat lemah. Ditegulkan, bahasa apa ditegulkan? Maksudnya ke itu diikat. Ya, betul, ke. Betul. Ke nggak bisa ke nempok hodiam, men. Si kaki kada ditimbal toke. Pak Drut, Pak Drut. Intine, patih ditu di Medang Kemulan, kesaktiannya di batu, kan? Oh, nya, cara orang kan. Itu sih gitu. Kengkeng Jordan di Medang Kemulan, kengkeng gede sesuakan di patih jana patih itu. Adi sing demen barang bener demen gumi tentram tuh harus demen. Weh, ngudiang harus demen barang orang demen. Ya, apa nih adi sing demen? Pepatih kita, pepatih telu jisiu. Len malu, len malu. Ni apa alas ni kene bisa ngolek-ngolek patih cang orang telu jisiu? Boleh saja. Oke. Pepatih sih. Kudiang ci empu barang. Tegul. Tegul, celapong kok langsung izin pemat gitu. Hah? Tuh sing je patih ci sakti tuh. Apa? Batu, ya, batu. Dia mula patih ci sakti, matiang gorok tuh patih ci sakti. Len malu. Ini ajak dua, adi bisa ngolek lempu oke nih patih cang. Nyen ne matiang cedek ningal goban. Sing nyen sujate. Napa tawa cang malu nyen, nyen nane ngematiang. Kan madan. Len malu, ci dadi apa? Ing ulun dadi bondres. Iki dadi Gusti Patih, kerondol titiang wakil. Yen lo ci nawang di tumpung to di jemeli, takon. Iya. Jemeli itu tuh. Terima kasih. Bukan, kene itu. Apa itu tuh? Oh. Ne madan Patih Janapati, ane nyelepang pubarang ketumpunge. Nah, ne Patih Janapati ne orang sakti, ke wala apa sing ada. Man kumis kan cara lelawah. Nah, terima kasih. Poni konslet walek-walek patih cang uli dunia. Mula saja patih telu jisiu. Lu nyin sujatin nih, adi pernah kene nah, kene nah, pang tawang saja. Mumpung patih ci ada dini sing gitu. Nah, pang tawang ci cang ajak dua nih sing ada len sisiane empu barang. Ah. Kengken. Kengken, kengken. Gue harus bilang, wow gitu. Lu sekarang ngedekat si lelakian. Coba pedih, bungut lawahnya pedih. Omong kosong. Rahmani antian kudia. Dikisah nyanan keles lawahe. Nekang tuh, apa, apa? Apa, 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 apa? Wat, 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 wat. Kayak nah, yang lego itu kakak kandungku. Ya, ya. Nah. Alright. Kéngkén iwasin ci, cang pasisiané Empu Padang jak tua. Eh, suud maguru ditu, Pak, ba mati. Nyén orang ba mati? Cang, cang seken ngeblak ka tupung dak né, dak Gusti Patih. Kan Gusti Patih menegol ka di tupung ka Empu Barang. Gusti Patih barang menegol. Bungut ci ngerebet ci dak. Eh, nak bes mara iring cangé dini ci pedawang. Bes kan ke pasih. Empu Barang nu meli soto, sing gugu, nyek kajak mai. Empu Barang apa meli soto? Pang gugu anu idup. Empu Barang mawalik maurip mangkana. Yogyo. Apa yogyo? Apa tu? Ih, lagi sing bungut nyikin otak saja. Nih, jelema, jelema, jelema ané sing setinut tekén Ida Anak Kyai Agung. Cak adian tu. Saja Empu Barang idup. Bapang kong iku mis lawahin ini nah. Ada apa tu? Speed Zero tu, Speed Zero. Hancur nih. Eh, kéné nah. Asané ya nak munyi, gén. Lawan nak lincah bodoh, cara pepatahé tong kosong nyaring bunyinya sing misi kikin. Ya, kamu nggak tahu ini adalah air beriak tandanya banyak. Weh. Weh, oh, istri itu gitu. Lian yukti sira Empu Barang mawalik maurip nah. Atang kidang berangki. Ya, mula sekolah Empu Barang itu. Kéwala kéné sekoné ngadep Empu Barang, raga jak dua ké lawan malu ngidang. Halo, Nyai, halo. Nyai, lagi Nyai. Adi ngawan kéto. Sing ngawan kéto, Bang, Dedek. Wani belantan. Ah, main. Eh, ditu nak lo asli lu kan ngajak perkosa. Main ah. Bang, Dek, Bang, Dek. Oyong, Ci. Eh, Ci nak wani. Yo pernah perkosa di. Oh, sing gitu, Ci, jak cang main, Ci, bisa-bisa lawan cang. Oh, bakwan, bakwan. Ah, apa bakwan? Tuh, ini satu lawan satu. One by one. Bagus. Enak, pada sini, sini. Eh, lu jangan tahu tu. Ya, kena sini, sini. Eh, jangan tahu tu. Lawan. Lawan, pang sing bocor, lu nak aja-aja. Satu. Satu. Nyén, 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 ayo mesian nih. Ini, oh, ini. Cara misi slow motion, Ci. Makelo si slow motion. Ada. Ada, ada, yo. Ci, ayo, Ci. Sing kéto. Oyong, Dén. Ci kena geng anu, ngantem cang samaan. Né, nah, ah. Ah, kamu dulu sih. Ah, cang, cang, cang. Oh, oh, yo, banda suci. Nah, pasti Ci nyalah tu, né tu dak lawan cang, meh. Oh, nah. Padahal lu ini contoh nih, tu pas. Maju, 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 maju. Wah, baru doang. Bilang tu. Mau parang lagi tu. Raga. Ya. Sila hendak mangke dulu lampah sira. Siga, siga. Ini ya, gaji bertampi, bonus bertampi. Jadi Empu Barang nu idup, bagaimana ini hitungannya? Jangan susah ada dia. Itulah paling kita untuk duri itu lampahnya. Kali tali sing mayah. Nah. Sila orang-orang tu. Kan jadi nih. Adi awaké tik-tik. Iya. Tik-tik awaké. Dane tanggilin Empu Barangé. Eh, Empu Barang. Empu Barangé. Ada ini barang bekas aja. Nah, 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 tanggil, tanggil, tanggil. Pamit lugra di jalan turun, turun, turun. Anu, tik-tik aja deh. Tik-tik. Kabuah, kabuah, kénten anget titiang di pasaré kéné nika. Napi? Patih Janapati, eh. Kénten wau. Ané wau nika. Adéng, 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 ngomong, adéng, adéng. Ten anu nika. Kénten. Seduk pasangé. Oh, wéh. Mangkin, wau titiang ketemu rika ring pasar sareng Patih Janapati sareng parakané nika. Bener tiang sing panten ratu cacat tiang lawan tiang cacat punapi mangkin niki. Tiang sareng kalih cacaka. Liak di kuda ni tadi kena cacak. Engkoné sempat ngelekas, bengalan ilang sabuké. Tiang nak besekan muda. Dosan ni orang sisian barang yang gitu no. Mangkin sapunapi? Niki ring bina, pura dalem, pura dalem niki. Oh, bagus. Yan munyak Janapati mai kanti. Sétra Kaliasem bakal ngalih bapa. Ditu bapa bakal nyihnang kawisésan bapa kéto. Oh. Nah, daya né rencana. Yén cara anu cara ngejuk siap, ijin baas malu dé, yén siap teka ka tengah gumi, tekep gumi. Umpané malu, umpané. Aja. Nggih. Né mangkin sapunapi? Sapunapi mangkin? Né carané maksud dong Janapati. Nggih. Kau sisian bapa pangonyang ngelepas ngedeng kawisésané. Lancar-lancar. Salam dari Bali. Sebenarnya jak mondok idang kamu leh kamu ke Medang Bulan. Yé bocah liun bang ngerejak, kudiang bana kundi. Peteng-peteng nah si matané. Nggih, dia. Oh, kan. Inggih durus majantos, Sang Hyang titiang nauhin sisia para samu. Lalu, Luh Adin, Adin Limo ajak makejang jalan jani dabdabang, dabdabang, Luh. Luh, sisianku sadaya lah, mréné, mréné, kumarep ti kelawan sira lama i bapa. Mai, mai, nyai jani tangkil, tangkil ring dané guru, Luh, Luh. Duh, nyai, nyai tuna sayaga. Dan daging watang. Wah, gelis, Luh. Mé melah ngalih tongos, kasih matomplokan ngajak timpalé. Sami sisian raduéné sampun tangkil riki to, pada ngribonding. Wah, kong sisianku prasama lah, enak pada matur ki nganika. Matur, matur, Nyi Luh. Niki nak sisia internasional kan ngerti bahasa Kawi, bahasa Inggris, nggih. You, oh, ngomong betul you, yes. Nggih, sinampura, sinampura. Ngiring, ngiring, bantu tata. Matur, ngiring, matur. Yang belum follow, silakan follow dumun. Inggih sampun matur, wénten napi minab guru nauhin titiang sareng sami riki? Wah, kong sisianku sedaya lah, kena pada waka kena mas patang-patang lah. Lalu, adin-adin nyimok ajak makejang, lan jani bek-bekang, bek-bekang kuping nyini ajak makejang. Lah, kena mangke reha kena kawisésan. Né jani jaran rehang gén kawisésan nyainé. Yan sampun kita manuti rupa enak, wegah kena gaten ikanang jagat Medang Kemulan. Disubané masih rupa nyai kemu, nyai ka jagat Medang Kemulan. Wegah kena gaten ikanang jagat. Nah, jeg uwugang sajan gumi Medang Kemulan né nyenang. Adiang barang, enak pada matur. Kéngkén nyai matur, matur nyai jak onyangan lo. Jayantonin mangkana lah kena pada ametaken kunang lungguh. Nah, jani aliang, aliang, aliang iban nyainé tongos. Oh, luwes mangkana sira. Empu barang katekan kanang watek sisian ira sedaya. Ibrayan ira. Pangrehaken atini kanang kausetan. Kéné suba demen ati ngajak sisia. Oh, sing taén orang madan tau yén suba titah Ida né. Oh, ada baken nak Sang Hyang Subakti ya, saja. Aduh. Aduh. Beran kuinang ninayang bakti ya. Pang sing pocol sadina-dina nunas ajah-ajahan jani suba angon kepisan. Bakta samongkén suba jani suba édéngan sing kéto. Yén cara siapé mabombong nang suba sai jani tuwuné langsung kekalan. Paksakan nepukin musuh. Tenang saja, Rai. Luluh akena kunang lumuh kesuah-suah. Lumujuk kita marwanta di kanang satus pada. Marga Sanga. Pemukang Sétra. Adegan kanang pamunan agung. Kemo nyén alih tongos nyéné di pempatan agung, di peteluané pengulun sétra. Ija ja patut né nyi ngalih tongos ditu bereh nyi ban nyéné jago genjang. Nyatur désa, nyatur désa nyi Mila. Selepang, selepang layang nyéné. Anyu kutual kucil. Kéto nyi masih dengklengan, dengklengan batis nyéné lo. Dadi apa ja nyi bisa, liak gundul, cambra berang, pitik beli. Wayus mangkana kena pada yatna yatna kimani. Jadi trik. Eh, rayu. Jagaéné becik. Kéngkén Jepang cara tongos lembué manjus, kéto becik né. Nut yéh dadi besik. Jagoan gumi Medang Kemulan né. Wadah kikian ku merangkul, merangkul. Menawa ya dohana marwanten kanang dura désa. Pepareng, pepareng, boy manika. Ada dali, ada dali, marwanten kanang sétra. Yuda silung buwara. Adios, ajamas, ahura, ikanang ra. Putrik suapi wi. Sian kusdaya. Wah, enak pada yakno yakno. Antian teka binangun rupan bersama. Anu matemahan raksasa gundul. Ada né dadi liak gundul. Anu matemahan liak campur tanu. Ada né marupa liak campur tanu. Sian kusdaya. Bongo, bongo, ruwa gakena, gaten kenang, Medang Kemulan kaya. Nyak kemo, nyai ke Medang Kemulan. Yén sing uug jagat Medang Kemulan, da nyai mawalik mai ke Sétra Kaliasem. Ayo, ayo. Iya. Enak, padung, ngumpul, ngumpul, ngani. Inggih. Inggih, inggih. Madé Wiranata dan daging watangan. Cuman apa mungkin? Gedé wau jam 9 dah mulai. Laying, terima kasih. Gus Dimas, terima kasih. Aris, terima kasih mawarnya. Terima kasih, Indira. Agus Sanjaya, terima kasih. Sinyal lag habis-habis, ngulang jadinya. Habis-habis, terima kasih. Nggih, ring Pura Dalem Pura. Terima kasih, Pura Dalem Pitra, Gianyar. Habis-habis, terima kasih. Nggih. Wira Gus Dimas, terima kasih. Kurang rezeki. Putu Aldi Sedana, rahayu mawali. Radep Wira, terima kasih. Yani, terima kasih és jeruknya. Putu Aldi nggih, odalan niki. Aldi nggih, Calonarang. Ratu, tuh, lah kena situ-situ dilampas tuan. Tuh, Ratu, Ratu, Déwa Ratu. Wah, iya. Déwa Ratu. Napi nika? Mangkin dumun Ratu, napi nyangel niki pamargin Ratu? Tuh, Déwa Ratu. Tan rumaksa sampun prapta haning sétra Kaliasem. Oh, sampun rauh dini di sétra né Kaliasem. Sing karasa perjalanan monto saking sebeneh. Kan ngiring praga luwih. Tan hana lén makangaran wisman sira Empu Barang. Nah, dini ibu tongos si Empu Barang ngoyong. Sada lén mula dini umah ya né. Pun tiang matur kama wisman sira Empu Barang. Dan niki yang subuh sétra, bo pasti ya. Bo pasti jak masram. Saja. Akrab dening mandira magang ceraga. Tapi itu mandira magang. Tapi punyan beringin ané gedé-gedé. Oh, mandira magang. Umah ya itu. Oh, aduh, aduh, punyan beringin gedé. Tiang dan manging punyan beringin tu. Punyan apa, Pok, ya? Punyan biu, oke. Punyan tepuk, kalau iki kembar. Koneksi, Dek. Di satu né gitu. Punyan beringin, Pak. Jadi orang sih mentik, punyan biu né kan orang mentik. Itu tuh. Kamang tuh. Nah, dan tuh. Matekul. Oh. Serem nih satu. Empu Barang. Woi, Empu Barang, i déwa, woi. Mapan kita kasangguhang anglarakan ikanang aji baksa Birawa. Nah, mapan i déwa kasangguh nglarang ané madan ajian baksa Birawa. Amangan watekin wangkil. Nah, makan ané sarwa bangké-bangké dini di sétra né. Noh. Iya, iya, tekila kriya Janapati dateng, wipraya paweh danda. Nah, tuh keng uli suba ané madan, bena ngidang ngalang i déwa, jaka wala bin idup, jani bin apa kau sayang déwa. Oh, mawéna dané Gusti Patih teka mai. Mangké yatna-yatna kita ngomong jiwa pramana. Lang, sané déwa nyén, isiang ragané déwa, isiang jiwa pramanané déwa. Ayo. Gedé Aryo, Kodadir, Rahayu, Mualdi. Petualang Jalanan, Kodadir. Adeng-adeng, ha. Ingat live ya. Tenget ini sétra. Survivor, live TikTok. Ini santai aja. No, what? Apa no dia? Macam-macam. You can, you go. Petualang. What problem? Apa what problem? Apa masalah ni? Terima kasih, petualang. Sing tepuk cang di tubuh. Apa barang pusaka ngereh ni? Wah, wis tepuk. Iya. Udah. Udah. Sang orang muda, muda. Iya. Orang jelas. Wih, saja wau nyampe yang di depan. Wih, nyampe bungut ci. Wau nyampe. Wau yang nekep di depan itu. Inggih. Agus Sandaro, terima kasih. Mirip ada nak nuwun kuning semangat. Purun titiang, Ratu. Empu Barang. Wéh, Empu Barang, Déwa, wéh. Mawa sira Rakrian Cana. Nah, mantap. Wah, iya. Nah, iya. Ya, tuh. Bubarang sampun mamurti. Saja. Bubarang suba né madan mamurti. Pati sing pelih cambusan nepuk ia ngregeh, tuh. Yah, Empu Barang kalangan. Empu Barang, Déwa. Iya, iya, tekira Kriancana Pati sampun weruh ri kawisayan. Ah, né, dané Gusti Patih Janapati, suba nawang kénkén nyén saktian I Déwa. Mangkana juga yan metu geni kita marikanang Siwa tuaran. Nah, yén pesu ané madan api uling paban I Déwa. Liak Waringin Sungsang kita makangaran. Nah, dadi Déwa ané madan Liak Waringin Sungsang. Yan metu geni kita marikanang nétran kalih. Nah, yén pesu api uling paningalan Déwa, Déwané maka dadua. Api wasané tu. Liak Surya Chandra kita makangaran. Nah, tu madan Déwa mamurti dadi Liak Surya Chandra Kembar. Yan metu geni kita marikanang cangkem. Yén pesu ané madan api uling tengah bibih Déwa. Liak Campur Tala kita makangaran. Dadi Déwa ané madan Liak Campur Tala. Gimana? Boleh gini. Ya, ya, tekira Kriancana Pati natan mundur satapak. Nah, nih, Pati Janapati. Liu penadin nyainé. Dadi bisa dadi kéné, bisa dadi kéto. Sing pokokné dané Kriancana Pati sing jekal makirig. Nah, sing mundur nang bedik. Ring di kita. Dija cai kal lagi. Mrene. Baik. Mirip nyah ya Empu Barang, Traga. Sayuwakti, ya jejeh ya irepan. Jejeh pasti aku. Sing tawangan né balik. Puniki kesaktian Ngo Gusti, jag jejeh Gusti. Tapi malih nika nak demen ngaji ugig gitu. Asal ampun agung larang darma, ané darma ugig-ugig gitu, dana pun patut. Kuminget sira Rakrian Janapati. Éling Ratu napi kéto? Mapan tosting kesatria mahutama. Mapan Ratu dados kesatria mahutama. Wenang amrih kasentosan ikanang jagat, wenang amrih kasentosan ikanang. Ah, wenang ngaé luung jagaté. Mecik kan ané madan jagat, nyugjugin jagat, ada sayuwakti. Mapan hana catur darma wari wénten ikanang. Wénten catur darma. Papat gelar darma. Napi nika? Hana darma jati. Darma jati. Hana darma sadu. Darma sadu. Hana darma kriya, hana darma kasantosa. Ah, wénten darma kriya, wénten darma kasantosa. Ané simalu darma napi tu? Ané pertama napi tu? Nah, darma jati, darma sadu, darma kriya, darma. Darma jati, jati artiné seken, darma artiné kebaikan, pang seken raga ngiang ngidang ngaé ané madan kebaikan. Oh, bener, luir kali soja. Ané nomor kalih, darma sadu, sadu ingalane luung, pang luung beneh iraga ngaba kedarman iraga, ngaba kebaikan iraga. Né ba nomor telu wénten darma kriya, to né utama. Ngaé ané madan kebaikan di dia tongos di bumi. Hana darma santosa, siapa wani angusak-asik kasantosan ikanang rat? Ya, iya, teki Janapati pinaka tunggalé. Nah, patut Ratu, nyén ja bani ngusak-asik, ngaé wong dini di jagat Medang Kebulan. Niki, Patih. Pinaka tapi wijan di Medang Kebulan keur ngelawan. Nyén keur ngaé wong. Dané to sing kesatria, dané to sanané madan aling-aling jagat. Apa to madan aling-aling? Apa aling-aling? Aling-aling pinakaning ané madan pengempet. Benar. Pengempet anak uling apa? Pelindung uling ané madan né jelék-jelék, né teka menjelang rumah. Artiné pembelanin panjak, benar, artiné belaning negara, to sing kesatria. Nyap, ingat carana. Ya, semangat. Jam ada apa tu? Angke ya TikTok. Jam ada apa? Oh, bubarang. Bubarang nih, Déwa. Yo, duh, bubarang. Menawa kita natan wani ngarepan sira Janapati. Sira jejeh Déwa kal ngadep Janapati. Makelo sing lekan-lekan Déwa. Enak-enak kilik kakena sapisan. Loh, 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 loh. Agung, rahayu mawali. Yang suwe mewah begitu. Asal ampun nak satria rauh, yang sing kana kebil-bil. Ngorah raga kene, ngorah raga keto. Yang malu, bos malu. Rahayu, Andi. Busan ditu. Kan kanti rerencangnya sisian-sisiannya ditu. Wah, onyang pada-pada nyukti rupa. Weh, dia jangan orang rerencang nyukti rupa. Iya. Buta budi, ane kerana patih sana nak mandi. Ye mandi. Sing busan seket tepuk sisian-sisian ane busan tepuk cito. Oh. Ane ketemu raga jak dua ditu di pekan tu. Oh. Ditu liu sisiane tu betepuk cak sedang nyukti rupa. Iya, jemak sih. Itu jemak besik. Iya, jemak sih perkosa. Sing apa-apa, cang orang nyemak besik perkosa, cang ye perkosa kamu. Melengah. Ci, sisia nepuk ci. Lu siapa? Cang dagang lalapan nepuk cang. Ci Maman, kamu ci lewat ngangin kok. Lah liu mengandung spanduk-spanduk misi lele tu. Ci basang, ci layah tu. Sing tu nak ada nih gen setro. Oh. Gen setro apa ngidang anggon ngengkep, Bang? Begitu? Bang nyak serem, nah, itu sing kerep-kerep tu nepuk ci sing. Sing. Apa? Coba dagang lalapan. Sing tu. Naga isi tu dikerep. Sing, sing. Ini naga suapi wi. Bungut. Yang menyalangin. Apa, eh? Suapi. Tuh, udah ada bungut. Lalu, itu menyala ngeridik, wi. Apa ngeridik? Tuh, apinya pun nih, pun. On fire, wi. On fire. Suapi. Suapi begitu. Itu, tepakin tuh. Wi, tepakin tuh. Tepakin, wi. Wi, wi, itu sifat. Wi, wi. Eh, wi, tadi. Wah, iya. Ada, ada, ya, ada. Si lambat itu ya. Lagi ya? Ya, tuh. Dadi hanurah. Aduh, gedhe kuping aja. Waduh. Aduh, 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 aduh. Tapi ini dulu, terpakai tapi. Anu, kuat kamu tak kali kanan. Ye, ada gedhe kuat di dhuwur lah. Nih, bahasa tas sisiane nih. Ini yang pemargi itu. Iki maka Cina. Roh ikanan jagat. Iki ning ngawin wong jagat. Nih, pun ning nyangkal pemargi, angkal sing tepuk-tepuk jenang ibu barang, eh. Nih, yo memasang penyengker dini gua, eh, angon. Wih, biasa. Ayo. Dan mirip empu barang nu nyangi kawis ayam. Iya, aduh, nak suwi mungkin. Paling belah. Kai muruk mesiat jani malu. Ya, muruk mesiat. Oh. Sing adun skenario nih. Sing ada pasti ya. Iya, ke mesiat. Sing malu. Apa tuh? Ya, dia muruk mesiat tuh. Masa biasa kan kamu jadi rangga itu. Masa aku yang nebak kamu kan nggak mungkin gitu loh. Jangan kamu gitu. Eh, iya, cerita nak beserong saja nih, bo. Misi gua, misi anu, adi misi urip latihan silat, eh. Masa aku buat lah satwa, sing nang nyapa, masa aku nongeng, nongcer, kapak tuh. Eh, paling melah ini. Eh, mana si bungkus yang makan tadi? Yo. Si dadi rangda, si. Apa? Eh, di luar skenario nih, aduh. Wih, sing bani-bani. Sing melo-melo, wih. Abi, si dadi rangda. Bani diajak patih. Eh, tanya kita. Bani dadi. Eh, tadi nih, yang tanya bani, di apa itu dadi patih, di apa di kenyataan, atu bagus. Yang uning atu bagus. Si sing dadi ane madan nglawan perintah patih. Loh, ci urin di rangda. Yani ci harus muruk siap sih. Ben mani gelas yang ada, nyén nganggo puri ini. Ye, dia pasti ke tu. Rangda mesti gitu. Sini dadi patih. Hah? Yang patih. Sini dadi patih. Lang gelung nih. Ah. Terjadi patih bareng Mondres, Ci. Ayangnya berarti jadi aja sama janda patih. Ayo dong. Biasa deh, besul, besul nih. Ye, itu dia. Udah bungut ya. Yo, Bang, tadi celuluk. Ah, celuluk, berjalan dulu kene. Eh, ho, eh, ho, eh, ho. Eh, ho, eh, ho, eh, ho. Ini penabuh betegang sama Darwi. Mapan anak kalah ben bedik nih sing gitu. Ibur masyarakat, eh. Eh, Om Pandong Pekito. Eh, Bu Rangda. Bu Rangda. Kencing orang Om Pandong sing Bu Rangda orang yang di. Oh, ya, sama, sama. Menyalawi. Jadi apa? Celuluk. Saat sana. Ada yang malu. Oké. Bu Rangda kari siap-siap. Oké, oké. Om Pandong lagi berpikir. Menyala wi. Ci ngomong menyala kan. Itu dulu kok. Ayo kita apa to? Yan tuhu yukti prawira ya tepingan ke. Wah. Lah enak pada peparang kelawan. Wah. Ya, Om Rangda di dori. Itu namanya pelinggih wi. Jangan main-main. Oh, itu. Nggak berani menyala nanti. Eh, jangan kamu ngebes-bes Don Biu. Ih, kamu kira Om Pandongnya sumping? Ih, begitu. Begitu sih nama. Bukan saya Om Pok ini Bu Rangdanya. Itu Bu Rangdanya. Hampir saja itu tak tebak. Itu bukan Bu Rangda. Apa itu? Itu pisaga Bu Rangda. Eh, Om Pandong begitu? Eh, penumun karang. Macam poleng soalnya. Kuasa. Ampun. Ya, ya, Ji. Ya, Ji. Biasa nih. Jangan baca Pak Dani nih. Ah, pas. Pas ragane. Oh? Itu kaja penumun karang, kaja kauh. Oh, pas kaja kauh, yo. Oh, dan ada bencik pas. Apa? Sedan penyapu, cang bencik. Biasanya kan gitu. Si sedan penyapu boleh. Artinya panitia ini tuh sigap. Sigap, sigap, pejalan sigap, sigap. Eh, ampun lo menjelap tuh. Aku nih kayak skenario. Ya, itu Diki. Kamu jangan ketawa sebengong. Aku pusing ini itu. Lantaran, lantaran, koné cai raja mesiat ada tuh. Hah? Apa nih, eh? Ah. Ini ada apa? Kalau jadi ah. Lapor komandan, hari ini upacara Bu Rangda sudah siap. Laporan diterima, kembali ke tempat. Silakan lanjutkan. Bapak siapa dah tu? Memanggil mana mau wali ke cara itu? Oke. Eh, sekarang ini. Ceritanya sudah susut ini. Pandongnya ke Sepi. Turun dulu. Konden bener. Jadi lu, weh, mangkin jangan di Rangda, suruh di Bandung. Yo, dari Bandung. Eh, kipli, kipli, Bang, di Bandung. Saksano. Pangkal mati Rangda kan. Boleh, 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 boleh. Apa lu? Pas jadi, sekan. Iya, nak mesiat pas saja deh. Ini malu, ini malu. Ini asli ketua Gaza nih. Asli ketua Gaza nih. Ngundang provokator kan. Bimanata. Kenapa kamu gak pakai kacamata itu? Yén orang ci Bimanata. Mana tuh kita pemargi dong? Nata Bima nih. Nata Bima? Nata itu raja, Bima itu Bima, Bi itu Bibi, Ma itu Mama, Bibi dan Mama. Jalan mula montoan. Oke, skenario. Déwa bola menyala tuh aja. Apa yang persiapkan gitu? Waduh. Okay, right now. Beseram tuh, besemara, kan saya bercanda. Okay, right now we would like to. Wong seram nih. Ini biasa, dulu, biasa. Dulu seram. Woi, bu barang, bu seram nih. Yang bu seram, seram. Randi tengita. Ijo i dewa dong misi mengkap. Where are you? Randi, Randi. Mai, mai, mai. Coming, coming, coming. Come on, bro. Ijela kena kawisayan. Cek édéng san kesaktian i dewa, eh. Entuni sing neka-neka i dewa. Ya, ya, teki rakrean Janapati. Suba 2 jam ngoyong ini. Sampun 2 jam, boh, belum asa menit. Napi perlu orang yang Gojek, Dewa? Pang énggal neked niki. Nanti bayarnya pakai GoPay aja. Nanti potong honor patih. Iya. Randy itu kita. Dija i Déwa. Where are you? Menawa kita natan wani yang ngarapaken sira Janapati. Yén sing Déwa wani, mulih, mulih, mulih mi. Yang penulisan. Ya, ring sing mulih anu ijo. Ya. Yén sing Déwa mulih, tiang ke mulih jani. Yang pada apa tu? Ya, dan pidan, lagu tomplok ana. Oh. Yang jani lagu kan dia. Belum buka, buka debat. Cerita anu, benarnya nampu baju ketemu. Ya. Ketemu bersiap, rezeki rupa. Nah, dan langsung seduh nih. Nih, lu, nih. Apa nih? Aduh, Betara. Aduh, aduh. Saya bocah lu. Duh, ngapung, Bang. Patih Janapati mai. Ah, tapi lu lawan. Jangan pubalang. Lepok jangan mati lawan. Apa lu nyelahan nih? Masa di sing ada? Slow, slow. Mungkin ci kurang teliti. Ayo, Bang. Lewane kan. Nah, kamu hidup baru. Yén do ci nepuk jati rupané harus ci nganggo keneh. Kenehné ikhlas. Sing, sing, sing. Oh, sing jati rupa tu kan. Wah. Wah, mapan kita sampun matemahan Durga Bhairawi. Nah, mapan Déwa suba matemahan Durga Bhairawi. Balik. Balik ini. Ya, ya, teki rakyat Janapati natan mundur setapak. Nah, Gusti Patih waké sing jekalnya kan Déwa. Pangarepan pinandita dusta duwé kai. Ada apa né madan pinandita dusta, apa buin bani ané madan mada-mada. Inggih, Ida Betara Durga. Oncian kroda sira rakrian Janapati. Nah. Sakseni. Inggih, kroda Patih. Oh, kubarang. Barang, woi. Tonton, tonton, ya, teki pusaka. Nah. Janapati sing Nah. Nah, niki pusaka mangaran pusaka Ki Tadah Bang. Ki Tadah Bang. Ki mangaraning keris, Tadah ing ngaraning amah, Bang ing ngaraning barak. Ki Tadah Bang, keris amah barak. Mubarak. Woi, mubarak. Mangké tak itu, mangké kita ngomong sisi. Nah, jadi. Jadi. Melang yang nyaga jiwa permana di Déwa. Gung Eka, terima kasih. Masih, ha? Masih, ha? Oh, jadi. Oh, yang bekeru gelem ceber gumi megentrak kadi rasa tanah, yul. Jak sing suwet-suwet anginé ngelindis. Yén suba nak sakti mesiat, nak wikan mesiat, ini benar. Para alon-alon. Janapati, Janapati Bungkil. Apa yang kenapa kita gigit kabeh? Apa ngrasa? Apa katon deng tesira? Ongku balak kaya mangke. Soning geh kicil, Mahapatih sawiji. Ana wah melas. Siup lagi prapta maring kéné. Sira Kubara. Natan ngerti mundur setapak. Antiana tindak-tindak sira. Dan dagang mata. Hah? Hah? Ya. Danang Karanganyar, Surakarta hadir nih. Suksma hadir. Aldo jam. Patri ring Mitra. Edgar, terima kasih Edgar. Tabanan hadir di Indah Candi, nggih. Aning laksaku Sang Hyang Darma. Ngajeng aku Sang Hyang Catur Prasad. Asta buta, asta pada buta, asta dasa buta. Kang ada catur sanak sami. Angopati, Prajapati, Baraspati Raja. Angrang Suksarang Pati. Sukanada, terima kasih sudah absen. Wahum sisiang kubakus. Rangung lendi-lendi kuyang wasya winaya. Loh, eno aku parang kelawat ibun tukayang. Beri prayang jog di sana. Pedang kemulan. Ngawiru jagat idap. Dan Wanaspati. Lah, enak sih kita sudah. Bipraya adaning jurik lancir. Sekarang pementasan calon. Yes! Gedé Arya di belakang juga ramai yang nari. Kalau di sini namanya kerauhan. Prika Utari hadir, suksma, terima kasih sudah hadir. Aditya dan daging watangan. Yang kéné polah sih. Ah, enak. Kadang sana tuh gini berarti. Bipraya. Nyomir sana di butuh. Jasanya. Ah. yang sudah berbagi gift.